Sa karong nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sa 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar, kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog. Masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg ang caffeine o 9 minutos sa nabilin, anda sa ngalas sa Shata Saga. Welcome diri sa pagpangalagad sang Bombo Report Second Edition adlaw sang Biyernes petsa 16 sa bulan sang Disyembre sa mga tig 2022. Ika-3 na ning adlaw sang Biyernes sa katapusan nga bulan sa mga year 2022. Sa mga aga manginakaupo na niwalagad si Bombo Erlin Bayonita. Pumunta na kita asala sa siya nga takna sa mga aga sa dalawang sanyo sang dugang nga mga balita lokal. Sa oras sang 8 minutos sa nabilin, nanta sang alas 7 sa aga, atensyon sa mga naghulog sang entries para sa weekend number 3 sang 1-2 Panalo, part 21 na promo ng Bombo Radio and Star FM. 1, 2, Panalo! Narito na ang isa sa mga daily winners. Sa liwat, 52 minutos ang nakaligad sa tanang alas 6 sa aga. Yari nga ito na sa niunang daily draw winner para sa buong nga adlaw sa Biyernes sa 1-2 Panalo. Part 21 na promo ng Bombo Radio and Star FM. Siya nagamit sa Nescafe bilang proof of purchase. Taga-purok maabi-abiho na diri sa may syudad sang Bacolod. Congratulations sa Resi Alog. Resi Alog sang prok maabi-abihon diri sa may syudad sang Bacolod. Sa liwat Resi Alog sang prok maabi-abihon na Bacolod City. Ikaw ang aton suning winner alas 6:52 subong aga. Mera ka sang tubdabala sa 2:52 karon sa hapon sa pagka-claim sa imong premyo diri sa istasyon sang Bombo Radio. Resi Alog, congratulations! Gina-remind man natin na si Mama Jenny Galas ang Purok Mainoswagon, Barangay Lihis, Bacolod City. Siya ang ikaw ang ginlawag kagabi alas 8:50. Meron ka sang alas 8 sa bungaga sa pag-claim sa mga premyo dere sa istasyon sang Bombo Radio. Sa liwat, Mama Jenny Galas sang Purok Mainoswagon, Barangay Lihis, Bacolod City. Ikaw ang aton sa winner alas 8:50 kagabi. Meron ka sang alas 8 sa bungaga sa pag-claim sa mga premyo dere sa studio sang Bombo Radio. 7 minutos sa nabilin nante sang alas 7 sa aga. Parayon sa mga investigasyon sang Isabela Municipal Police Station na angot sa pagpatay sa isa ka senior citizen na dira sa may nasambit ang barangay Banwa at sa same time meraman sang alleged drug personality nga naaresto sa drug bypass operation na patigayon sang Bacolod City Police Station 2 sa piyak ka linya. Bombo Carla may defensor sa report. Kamin. Yes, Bombo Orlin, isa ka senior citizen naging patay sa area sa Isabela, Bombo Orlin, specialmente sa may Shanda Alicia, Barangay 5, Isabela, Negros Occidental. Ang biktima diri amo ang kilala kay Narciso David. Narciso David, 74 years old, kag-residente sang nasambit nga lugar, Bombo Orlin. Susunod kay Police Captain Joseph Partidas, ang biktima ari iniya sa iya sini nga puluyan sang nagwa ini siya kay tungod nga mayara sa mga suspect, may mga unidentified nga mga persona nga nanuktok, Bombo Orlin. Pero ini siya ginatiro na lang ini siya sa wala kanamo-namo kung wala man sa konversasyon na Bombo Orlin, no? Pero ining mga suspetsado
Miyara sa nga ginapangita, so sang nakita na ininilaw kung abrihanas ni isang biktima ang tratahan, ginatiro ini ang biktima kag nakaangkon ini sang 3 ka gunshot wounds sa iya sini nga dughan, hagindala pa ini sa malapit nga lugar nga ospital Bombo Orlin, pero ini siya gimpronounce nga dead on arrival. So sang natapos ang insidente, sa gilayon nga nagpalagyo ini nga mga suspetsado. Bombo Orlin miyara sang na-recover nga 3 ka fired cartridges sa caliber 45 kag sa subong ginatumod pa kung ano ang motibo sa pagluthang sa senior citizen Bombo Orlin. Bombo Orlin, pamatian nato ng Wala na siya upod, no? Sa ilabalay, Mamo Carl. Yes, sa Bombo Orlin, no? Kay may ginapangita kag siya laman ang nag-brace ni nga sang pertaan sa iya sini nga puluyan Bombo Orlin. Sige, okay na lang, Mamo Carl. Sino nadakpan sa bypass operation? Yes, sa Bombo Orlin, samtang nagpatigayon sa bypass operation ang Police Station 2 sa Purok Sigay, Barangay 2, Syudad San Bacolod. Ang subject diri sa bypass operation ang maging kilala kay Mary Grace Iquibal. Mary Grace Iquibal, 47 anyos, kag residente sa nasambit nga lugar, kag ang upo dring iya sining hinablo sa mong si RB Salaver. RB Salaver, ini siya residente man sa nasambit nga lugar Bombo Orlin. Nakuha ini sila sa isa kay elongated heat sa transparent plastic sachet amo ining bypass item. Anom kay elongated heat sa transparent plastic sachet sa suspected shabu, isa ka elongated heat sa transparent plastic sachet sa suspected shabu, isa ka coin purse, 3 ka empty transparent plastic sachet, isa ka lighter, isa ka scissor, kag isa ka 500 peso bill. Amo ini ang bypass money nagabugat 4 ka gramo kag nagabalor 27,200 pesos Bombo Orlin. So ining si RB Salaver Bombo Orlin anay preso na ini siya, pero ini siya year 2018. Kag ining babayi nga ni Bombo Orlin na na-monitoran ini siya kay tungod nga mga information nagikan sa mga nagkaladakpan before, kumbaga nagagwa ini iya sini nga mga pangalan sa mga nagkaladakpan before Bombo Orlin. Amo na nagagwaan na gid balik man gyapon. Yes, sakto gid no, ang isa diri nakagwa na pero nagbalik kay gihapon sa pag-engage sa illegal nga droga. Hagining babae nga ni newly identified pero nagagwa ang iya sini nga pangalan sa mga nadakpan before Bombo Orlin. Nadakpan na sa una pero newly identified gyapon, no? Ang isa diri amo ning yang lalaki Nablos. Bombo Orlin newly identified, then Okay. aning subject ang ining lalaki amo ning nadakpan before, tapos ang subject kay Bombo Orlin is bag-o lang ini siya na identify, pero ang iya pangalan nagagwa no o kung kung baga ginasugid ini sa mga suspetsado man nga nagkaladakpan o kung mga suspect ng mga nagkaladakpan man sa mga kapulisan Bombo Orlin. Mamo Carl, thank you gid. Bombo Orlin naman nag-report tagikan sa patrol ni si Bombo Carla Bay Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent of all number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Carla Maya Defensor. 2 minutos sa nabilin nantes ang alas 7 sa aga. Standby ka mo Banwa. Magasulod na ang Bombo News Center Makati para sa Bombo Network News. Bombo. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang summer capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang summer capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto o kon DSB o kon Salvador Benedicto ngayara na situate sa mid-center sa hinterland sa kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod ngayara sa bukid ang ini nga 4th class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakadto
atuan sa madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Wala labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa Chocolate Hills sa Bohol. Iyara ang full of greens, breathtaking nga mga mountain ranges nga makitaan sa palibot. Pilipinas, ano bang oras sa buong mundo? Narito na ang Bombo Network News Morning Edition. Ngayon ay araw ng Biyernes, Desyembre 16, taong 2022. Sa ating Christmas countdown, 9 days to go, bagong araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, itong panukalang Maharlika Investment Fund at dalawa pang priority measure lusot na po sa third and final reading. Si Speaker Martin Romualdez sinabing malaking tulong ang Maharlika Investment Fund para mapondohan ang ilang programa ng gobyerno at ipinagmalaki naman ang mga naging accomplishments ng 19th Congress sa loob ng 6 na buwan. Ang pinal na bersyon naman ng Maharlika Investment Fund kailangan pa ring i-review kahit na natugunan na ang ilang mga concern ayon yan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Samantala, mahigit 20 Dengvaxia cases ibinasura ng korte ayon yan sa Public Attorney's Office. Si Pangulong Marcos Jr. naman ipinagmalaki ang mga nasilyuhang investment deal sa Europa matapos ngang dumalo sa ASEAN-European Union Summit. Samantala, mga agenda naman para sa Pilipinas na isulong na rin ayon sa Chief Executive. Malawakang balasahan daw sa Department of Education inanunsyo ng Vice President, si Vice President Sara Duterte. Panibagong insidente naman ng Philippine Offshore Gaming Operators o POGO-related kidnapping ibinunyag ng isang senador. Ang Department of Foreign Affairs patuloy na minomonitor ang kalagayan ng mga Pinoy na napaulat na stranded sa bansang Peru matapos sumiklab ang protesta doon dahil sa pagpapatalsik sa Pangulo ng naturang bansa. Ang kaso naman ng dengue dito sa Pilipinas sabay lumobo pa sa 170%. Sa international news naman, ang Russia binalaan ng Amerika kapag itinuloy ang pagbibigay ng Patriot missiles sa Ukraine. Sa ibang sports balita, ang France at Argentina kapwa nagkahanda na para sa nalalapit na finals ng FIFA World Cup. Ito namang huling friendly game ng Pilipinas sa football team laban sa Papua New Guinea naging impresibo. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Naniniwala po ang Bangko Sentral ng Pilipinas Governor na kailangan pa rin i-review ang pinal na bersyon ng Maharlika Wealth Fund kahit natugunan na raw at nasagot ang ilang concern kaugnay ng naturang panukalang batas. Ayon kay Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP Governor Felipe Medalla, ito ay para masiguro raw na maipatutupad ang mga inilagay na mga safeguards. Una rito, nagkaroon din ng ilang concerns si Medalla sa binabalangkas na panukalang batas kaugnay niya ng governance at independence. Pero dahil sa ilang pagbabago sa panukalang batas ay suportado na raw niya ito. Anya ang kakayahan daw ng Bangko Sentral ng Pilipinas na mapanatili ang price stability ay hindi makakaapekto sa kasalukuyang version ng panukalang batas. Magandang tugon din umano ang pagtanggal sa pension funds na pagkukuhanan sana ng pondo sa ilalim ng panukalang Maharlika Investment Fund na tinatawag ding Maharlika Wealth Fund. Magmumula itong pondo na 50 billion pesos sa Land Bank or billion pesos sa Land Bank of the Philippines. Ang Development Bank of the Philippines naman ay kailangang mag-ambag ng 25 billion pesos at ang mga dividends maging ang kita po ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Sa naunang panukala ay nais ng mga mambabatas na magkaroon ng kapital na 275 billion pesos at ang 175 billion dito ay manggagaling sana sa Government Service Insurance System o GSIS at sa Social Security System o SSS. Pero agad naman itong tinanggal ng mga mambabatas matapos umani ng kaliwat kanang batikos. Ang panukalang batas ay suportado rin ng economic cluster ng pamahalaan na pinangungunahan ni Finance Secretary Benjamin Jokno. Sinabi nitong marami unong reserves ang Central Bank na pwedeng gamitin para rito.
Una na rin ay nakapanayam nga ng Bombo Radio Philippines ang University of the Philippines Senior Economics Lecturer na si Enrico Patiga Villanueva at sinabi nitong pwede pa raw kunin ang pondo sa national government at ang buwis ng pagmimina sa bansa. Ipinaliwanag din nitong ginagamit ng mga minero ang kalikasan para sa kanilang pagninegosyo kaya kailangang manggaling din doon ang ilang bahagi ng pondo. Naniniwala din si Go Negosyo founder Joey Concepcion na pati ang mga magsisilbing director ng investment fund ay kailangang galing sa pribadong sektor habang si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. naman ang tatayong chairperson. Dagdag pa ni Concepcion, kung naniniwala ang Pangulo sa public-private partnership, isang pagkakataon nito para maisakatuparan ang investment fund. Pero kailangan talaga umanong mabuo dito ay ang tinatawag na level of trust. Una rito ay inalmahan din ng Employers Confederation of the Philippines o ECOP ang naging rekomendasyon ng ilang labor group na bakit hindi na lamang buwisan ang mga bilyonaryo para i-invest sa Maharlika Wealth Fund sa halip na gamitin ang pera ng manggagawang Pilipino. Ayon pa kay ECOP President Sergio Ortiz Luis Jr., hindi raw ito makatarungan sa panig ng mga mayayamang negosyante. Hinihikayat naman ng mga miyembro ng Bayan Bloc o Mamamayan Bayan Bloc sa Kamara ang publiko na patuloy na tutukan ang panukalang paglikha ng Maharlika Wealth Fund. Sa iba pang mga balita po, naghain na itong Public Attorney's Office naman ng motion for reconsideration sa mga nabasurang kaso na may kinalaman sa Dengvaxia cases. Ayon kay Public Attorney's Office Chief Persida Rueda Acosta, nasa 23 kaso raw na kanilang inihain ang ibinasura ng piskalya. Anya, ito ay dahil wala raw Dengvaxia card ang mga batang namatay na naturukan ng Dengvaxia vaccine. Pero sinabi ng Public Attorney's Office Chief na tuloy-tuloy lamang daw ang pag-usad ng kaso at patuloy din ang pagtulong ng tanggapan ni Acosta sa mga magulang ng mga batang sinasabing namatay matapos baturukan ng naturang bakuna. Pakinggan natin ang naging pahayag ni PAO Chief or Public Attorney's Office Chief Persida Rueda Acosta. And then may bagong judgment. Medyo pati-pati-pat ng court ngayon dahil patag-iinipiti. Yung first batch, kaya nung una naka-pet type ng kipa, siya naman VMR kami. Dahil naman pa sa Congress hearing na kahit po nag-tapipak sa mark, kung natulukan, pwede makapag-kaso. Dinidismiss na mga kami. 23 cases sa one tapipak sa card, dinidismiss kaya nag-MR kami. Pero sa Chamber of Vera, nagkalit sa mga parents, hindi ba sila papipil, nagkarali, tatataman na inabasong sa mga road nila. Pero yan, walang mukuhan. Bigyan ng justisya ang mga biktima. Noong buwan lamang ng Nobyembre po nang nagprotesta at humiling ng patas na pagdinig sa Department of Justice ang mga magulang ng mga batang nabakunahan ng Dengvaxia na umano'y nagkakasakit. Nanawagan din ang mga magulang ng tulong sa Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos at pagsibak daw kay Justice Undersecretary Jess Andres na munay follower ni dating Health Secretary Janet Garin. Hiniling din ng mga magulang kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla para sa patas na pagdinig sa kanilang mga reklamo. Matatandaang noong taong 2017 ipinag-utos ng Food and Drug Administration o FDA ang pagsuspindi dito pa rin sa pagbebenta, pamamahagi at kalakal ng Dengvaxia vaccine at pagtanggal po ng produkto mula sa merkado. Ito matapos na maglabas ng babala ang manufacturer ng Dengvaxia na Sanofi Pasteur na ang naturang bakuna ay maaring makapagdulot ng severe disease, lalo na para sa mga hindi pa dinapuan ng dengue bago mabakunahan ng Dengvaxia vaccine. Ang Pangulong Marcos nakabalik na po dito sa bansa kagabi at magkano kaya itong mga investment deal na kanyang nakuha mula pa rin doon sa Europa. May report si Bombo Dennis Samito. Posible po manong madoble yung bilang ng investment na naiulat inisyal ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na nasa 4.7 billion pesos dahil may mga deal pa na kinakailangang tapusin at ito umano ay ipinaubayan na sa Department of Trade and Industry yung pakikipag-ugnayan. Ibig sabihin yung continuity ng deal o nung ugnayan doon sa mga kumpanya na nais mamuhunan dito sa ating bansa. May inisyal na nga
nga kasi na kumpanya na nagtutulak na makapag-put up na agad-agad right away, ika nga, Bombo Gerald, dyan sa Central Luzon ng kanilang hub. At ito ay inaasahan na may isa sa katuparan simula pagpasok ng taong 2023. At dito sa mga deal na ito, karamihan ay may kinalaman sa pagkain at ganoon din yung makabagong mga teknolohiya. So introduce yan galing sa Europa at inaasahan na magdudulot din ng malaking trabaho, pakinabang para sa ating mga kababayan dahil daan-daang trabaho ang bubuksan dahil pa rin sa naturang mga kumpanya na mag-ooperate dito sa ating bansa. At sa pagdating nga ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nitong nakalipas na gabi, mas maaga kaysa sa inaasahan yan at nagbigay siya ng ilang inisyal na mga ulat at yung komprehensibo na detalye ng kanyang report ukol sa naging bunga ng kanyang biyahe doon sa Brussels, Belgium ay ilalabas sa mga susunod na araw dahil importante ay nakabalik at balik din sa trabaho ang Pangulo at ang delegasyon ng Pilipinas mula sa Brussels, Belgium. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng mensahe ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Well, I'm pleased to be back in Manila after what was a very productive ASEAN-EU Business Summit and commemorative summit in Brussels, Belgium. We had fruitful discussions with ASEAN and EU member states leaders. We exchanged views on what is in store for ASEAN-EU cooperation, particularly on areas of mutual interest and concerns such as connectivity, trade, digital transition, food security, climate change, geopolitics, amongst others. I was honored to deliver one of the opening remarks during the commemorative summit, in which I was proud to note the recent milestones in ASEAN-EU relations under the Philippines coordinatorship, the adoption of the ASEAN-EU Plan of Action for 2023 to 2027, and the successful conclusion of the first ever summit between ASEAN and EU leaders. And this is a very significant development that the EU has turned very, very distinctly towards the Asia-Pacific region when it comes to the driving force behind the new global economy. Bahagi ng mensahe ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa kanyang pagbabalik o yung kanyang arrival message sa kanyang pagdating dito sa ating bansa nitong nakalipas na gabi. Ngayong umaga, pahinga muna ang Pangulo Bombo Gerald, mga kabombo, dahil mahaba-haba yung biyahe. Kinakailangan ng makagain muna ng enerhiya dahil napakatagal ng biyahe at alam naman natin yung temperatura doon sa Belgium naging malaking challenge sa mga aktibidad ng Pangulong Bongbong Marcos. Pero sabi niya, huwag mag-alala yung mga taga-suporta daw niya at ang mamamayang Pilipino dahil maayos ang kanyang kalagayan. Talagang hindi lang sanay ang kanyang lalamunan doon sa temperatura sa Brussels, Belgium na nagne-negative 7, negative 10 magkaminsan dahil nga napakalamig winter na doon sa nasabing bansa. Bombo Gerald? Malaki-laki pala itong nakuha niyang investment, Bombo Dennis. Kailan kaya ito mararamdaman dito sa ating bansa, lalong-lalo na yung mga gustong maghanap na itong trabaho, Bombo Dennis? Well, ang binabanggit nga, ang una, initial, yung sa Central Luzon na magkakaroon ng maramihan din to, by hundreds din na Bombo Gerald. Dahil food hub itong inaasahan ay puput up. At ang gusto nga ay may sakatuparan as soon as possible, Bombo Gerald. So talagang very surprising, sabi ng Pangulo, pero yan ay madadagdagan pa. Sabi nga ay pagpasok ng susunod na taon, mas marami pang mga proyekto posible na mag-umpisa dahil yung mga deal sa Singapore, sa Indonesia na naselyuhan din ang usapan ay maaaring makapag-umpisa sa susunod na taon. So magandang balita yan, Bombo Gerald. Lastly, mawala ng aktibidad muna ang Pangulong Marcos araw, Bombo Dennis. Pahinga muna ngayong umaga, Bombo Gerald, dahil talagang kailangan ng konting i-absorb muna ng Pangulo yung temperatura dito at yung yung environment dahil syempre adjustment ng katawan. Pero mamayang hapon may mga aktibidad pa ang Pangulo pero within the palace o sa
Malacanang Complex naman ang kanyang mga event, Bombo Gerald. At sa weekend, meron pa yung mga aktibidad, mga year-end events ng mga ahensya ng gobyerno. Yung iba pupuntahan ng Pangulo, yung ilan naman ay hindi na. Magpapadala na lamang siya ng kinatawan dahil nga marami pa na conflict sa mga schedule ng Pangulo. So yan, ang tutugay-gay natin sa mga susunod na pagkakataon. Okay, Bombo Dennis. Okay, mga kabombo, mga ka-Star Nation, ito sigurista na ho ang mga nanay. Kaya for their anak, game sila sa mga tulong sa health plus proper diet and exercise. Ang Cherryfer Tangkad Sagad ay may CGF, may taurine at lysine. Ang CGF, ito yung tulong para sa height. Taurine, tulong yan para sa eyesight. At lysine, tulong para sa katawan. May Cherryfer Drops for Babies, Syrup for Kids at PGM for Teens. Cherryfer Tangkad Sagad, available in leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Cherryfer ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Samantala po, asahan na raw sa mga susunod na araw ang pagkakaroon ng malawakang reorganization o balasahan sa Department of Education. Sinabi po ng pangalawang Pangulo si Vice President Sara Duterte Carpio na magdadagdag ng strands sa ilalim ng Office of the Secretary kabilang itong division na tututok sa procurement o pagbili ng mga gamit. Katatapos lamang anya na isinagawa itong management review at napag-alaman nila na may mga problema pala dito sa procurement at nababalot ng korupsyon. Dahil ito inatasan ng pangalawang Pangulo si Education Undersecretary Gerald Chan na pamunuan ang bagong strand na may kinalaman sa procurement. Binigyang diin ng pangalawang Pangulo na walang oras na dapat sayangin para sa non-essential process. Sa ngayon ay nakatuon ang pansin ng Department of Education sa basic education reforms, gayon din sa post-pandemic recovery. Samantala, ibinunyag naman ni Senator Grace Poe na mayroon na naman umanong panibagong insidente ng kidnapping na may kaugnayan niyan sa Philippine Offshore Gaming Operators o POGO. Ayon kay Poe ay mismong hipag ng kanyang kaibigan ang biktima sa naturang insidente. Sinabi pa ng senadora na dinukot ang biktima sa Pasay City at dinala sa may dormitoryo ng Philippine Offshore Gaming Operators doon sa lalawigan ng Cavite at ibinenta pa raw ito sa isang Chinese-looking buyer. Bagoan niya ang kidnapping ay inialok sa biktima ang isang trabaho bilang personal assistant na mayroong sahod na 100,000 piso kada buwan. Sinubukan pa niyang tumakas ng biktima pero binugbog ito ng mga kidnapper. Kaya naman nakiusap na lamang ang biktima sa isa sa mga buyers kung pwede siyang bilhin para makawala sa mga kidnapper at pagkatapos ay tutubusin na lamang siya ng kaniyang kapatid. Sa pamamagitan nito ay nakaligtas naman ang biktima. Ibinahagi rin ng mambabatas ang pagsagip pa sa 23 Myanmar nationals at 6 na Chinese nationals noong buwan niya ng Setyembre. Dahil dito nais ng senadora na magkaroon na ng aksyon tungkol sa naturang issue. Inanunsyo naman ni Senator Sherwin Gatchalian na malapit nang ilabas ng kanyang pinamumuno ang Senate Committee on Ways and Means ang resulta ng isinagawang pagdinig tungkol sa naturang issue pagdating pa rin sa Philippine Offshore Gaming Operators. Samantala po, nagsimula ng ipinatupad ng Philippine Coast Guard ang heightened alert bilang bahagi ng paghahanda ngayong panahon po ng Kapaskuhan. Inaasahan kasi na maraming dadag sa ububuhos sa mga pantalan at uuwi sa kanilang mga probinsya ngayong panahon ng Christmas at maging sa bagong taon. Nagsagawa na sila ng pinaigting na inspection sa mga barko at nagdagdag na rin sila ng mga tauhan sa pantalan para matiyak ang seguridad ng pasahero. Nakahanda rin umano ang kanilang mga response group sakaling magkaroon ng aksidente sa karagatan. Magtatapos itong heightened alert hanggang sa Enero 7 sa susunod na taon. Samantala, ang panukalang Maharlika Investment Fund at 2 pang mga priority measures lusot na rin sa ikatlo at huling pagbasa. Alamin natin ang mga balitang yan mula kay Bombo Annalise Soberano. Pinagtibay na ng Kamara sa ikatlong pagbasa ang House Bill 6608 o Maharlika Investment Fund
bago tuluyang matapos ang seksyon ng Kongreso kagabi. Ito'y matapos sinertipikahang urgent ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang nasabing panukala. Nasa 279 lawmakers ang bumoto pabor sa panukala habang 6 naman ang hindi. Layon ng Maharlika Investment Fund Bill na lipunin ang pondo ng government financial institutions upang ipampuhunan at makakuha ng mas malaking kita na siya namang ilalaan sa mga pambansang proyekto at programa ng pamahalaan tulad sa kuryente, agrikultura at transportasyon. Magsisilbing paunang pondo ang 50 billion mula sa Land Bank of the Philippines, 25 billion naman mula sa Development Bank of the Philippines at 100% na dibidendo ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Gayon din ang 10% ng gaming revenues mula sa PAGCOR at iba pang government-owned gaming operators. Bubuo naman ang isang Maharlika Investment Corporation na siyang mamamahala sa Maharlika Investment Fund. Tatayong chair ng Board of Directors ng korporasyon ang Finance Secretary, habang kabilang sa mga miyembro ng board ang Chief Executive Officer ng Maharlika Investment Corporation, Presidente ng Land Bank of the Philippines at Development Bank of the Philippines at 4 na independent directors na magmumula sa private sector, academe, business at investment sector. Bilang bahagi ng safeguards ang 3 audit layer, isang external, isang internal at ang Commission on Audit. Bubuo rin ang advisory body na kinabibilangan ni na DBM Secretary, NEDA Secretary, 2 miyembro mula sa private sector, Presidente ng Philippine Stock Exchange at Bankers Association of the Philippines, upang lalo pang mabantayan ang operasyon ng Maharlika Investment Fund ay nakapaloob na oversight powers ang Kongreso. Papatawan din ang parusang pagkakakulong at multang 80,000 pesos hanggang 5 million pesos ang iba't ibang paglalabag at katiwalian tulad ng internal auditor collusion, pagsisilbi bilang intermediary sa graft and corrupt practices at pagiging sangkot sa Graft and Corrupt Acts. Ang iba pang violation ay papatawan ng pagkakakulong ng 6 hanggang 20 taon at multa ng 1 milyon hanggang 3 milyong piso. 25% naman na net profit ng Maharlika Investment Fund ay ilalaan sa social welfare programs tulad ng poverty and subsistence subsidies para sa mga kabilang sa mga mababa sa poverty threshold. Kasama rin sa provision ang Freedom of Information, kung saan lahat ng dokumento ng Maharlika Investment Fund at Maharlika Investment Corporation ay magiging accessible at bukas sa publiko, kasama na ang SALN ng mga Board of Directors, Risk Management Unit at Advisory Board. Pakinggan natin si Speaker Martin Romualdez sa isinagawang pagpasa ng Maharlika Investment Fund Bill kagabi. With 279 members voting in the affirmative, 6 in the negative, and 0 abstentions, House Bill number 6608 is hereby approved on third reading. Bukod sa Maharlika Investment Fund Bill, inaprubahan na rin ng Kamara sa third and final reading ang 2 pang priority measures ng Marcos administration. Ito ay ang House Bill number 1, an act providing for government financial institution unified initiatives to distress enterprises for economic recovery, at House Bill number 6687, an act instituting a national citizen service training program in all public and private tertiary educational institutions, repealing for the purpose of the Republic Act number 9163, otherwise known as the National Service Training Program Act, and appropriating funds therefore. Sa kanyang address sa mga kapwa mambabatas, ibinida naman ni Speaker Romualdez ang mga naging accomplishment ng 19th Congress sa loob ng 6 na buwan. Pinasalamatan ito ang kanyang mga kasamahan sa suporta, lalo na sa pagpasa sa mga priority measures. Pakinggan natin muli si Speaker Martin Romualdez. House Bill number 4488, or the proposed General Appropriations Bill, with 289 members voting in the affirmative, but we also exhaustively deliberated on the proposed Maharlika Investment Fund Act and passed it on third and final reading today with 279 members voting in its favor. Public consultations and exhaustive deliberations with agencies, stakeholders at the committee level were made by 3 committees: the Banks and Financial Intermediaries, Ways and Means, and the Appropriations Committees. Notably, the Committee on Appropriations held
one of its longest meetings on a single measure. At the plenary, several interpellators and numerous hours of sessions were devoted for informative debates and manifestations, discussing lengthily the nature, the scope, and the benefits of the proposed measure. This Maharlika bill is our response to the need for a more efficient and steady and reliable growth of the nation's coffers using well-thought-of investment gains that will ultimately redound to the benefit of the Filipino people. This bill, when enacted into law, will help sustain and fast-track the momentum of the Philippine economic growth. In a recent forecast by Moody's Investor Service, the Philippines would post the fastest domestic product growth in the Asia-Pacific region by 2023. Leading economic managers likewise support the creation of the fund that has been tried and tested in both first world nations as well as developing economies. Singapore's state investor, Temasek Holdings Pte. Has been its biggest contributor to the national budget since 2018. Indonesia has likewise been a successful model of a sovereign wealth fund, and that was used to fund major infrastructure programs despite the limited financial resources brought about the pandemic. Yan ang pahayag ni Speaker Martin Romualdez. Wala Bomboan. Yes. Bomboan, pagkatapos ng aprubahan sa third reading, ano na yung susunod na hakbang dito ng mga kongresista, Bomboan? Okay, itong panukalang batas na ito, Bombo Gerald, matapos aprobahan sa third and final reading, iaakyat na nila ito sa Senado. At dito nga wala pang counterpart ang nasabing Maharlika Investment Fund sa Senado. Kaya ang sabi ni Speaker Martin Romualdez na nakausap na niya si Senator Villar na siyang mag-sponsor sa naturang panukala para nga matalakay na rin ito sa Senado, Bombo Gerald. Kaya umaasa sila na magkakaroon na ito ng counterpart sa Senado dahil isa ito sa priority measures ng Pangulong Bongbong Marcos. Oo, totoo ba yung may pila-pila daw dyan na Bomboan sa mga sinehan, Bomboan? Yun lang kasi nga may kumukuha ng kanilang mga Christmas gift dito sa camera. Pero Bombo Gerald, yun ay bahagi ng kanilang yung parang tradisyon dito na nagkaroon nga ng gift giving para nga sa ating mga mambabatas, Bombo Gerald. Okay, Bomboan. Yes, mula dito sa kamera, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala po, patuloy daw itong monitoring naman ng Department of Foreign Affairs sa kalagayan ng mga Pinoy na napaulat na naiipit po doon sa Peru. Kasama raw ang mga Pilipino sa daan-daang foreign tourists na stranded ngayon sa Peru kasunod ng pagpapabagsak kay dating President Pedro Castillo na naging dahilan ng malawakang protesta na nakaapekto naman sa public transportation at maging yung mga flights sa naturang bansa. Partikular na naapektuhan daw ang mga Pinoy na nasa Machu Picchu dahil sa pagpapasara sa paliparan sa Cusco. Sinabi naman ng Philippine Embassy sa Chile na siyang mayroong jurisdiksyon o may sakop sa mga Pinoy sa Peru na kasalukuyan na raw nilang iniimbestigahan ang mga lumabas na balita. Maliban dito ay nakikipag-ugnayan na rin daw ang mga ito sa Filipino communities sa naturang bansa sa pamamagitan ng Philippine Honorary Consulate sa Lima. Una rito sa isang advisory, inabisuhan naman ng embassy ang lahat ng mga Pilipino sa Peru na manatili sa kanilang mga bahay at iwasan ang pagpunta sa mga matataong lugar, maging ang pagbiyahe kung hindi naman kinakailangan. Base sa data ng pamahalaan, nasa 160 mga overseas Filipinos ang naninirahan at nagtatrabaho ngayon doon sa Peru. Kung maalala, nagdeklara ang Peru ng state of emergency matapos ang kaliwat kanang protesta sa naturang bansa matapos maaresto itong si Castillo. Nagtungo sa lansangan ang mga supporters ni Castillo para ipanawagan ang pagpapalaya sa kanya. Si Castillo ay nakadetine dahil sa rebelyon at pinalitan ito ni Dina Boluarte matapos nitong subukang i-dissolve yung kanilang kongreso.
Samantala naman, tuloy-tuloy na rin umano ang pag-recover ng mga insurance companies na labis din nalugmok matapos tumama ang coronavirus disease 2019 o COVID-19 sa bansa. Ayon kay Deputy Insurance Commissioner Erickson Balmes, bilang regulator, sinabi nitong nasa recovery stage na raw ang mga insurance companies na apektado ng pandemya. Bilang patunay daw ay karamihan sa mga insurance companies ay nakakomply naman sa batas na nagmamandato sa pagtaas ng capitalization sa 1.3 billion pesos noong December o sa December 31 ng taong kasalukuyan. Una rito, sinabi din ni Balmes na naibigay na raw ng mga insurance industry ang nasa 21 billion pesos na halaga ng COVID-19 related life at non-life insurance claims mula nang pumutok ang pandemya hanggang noong buwan naman ng Hunyo. Sinabi din ni Balmes na bukod pa raw ito sa iba pang mga claims. Ayon naman kay Insurance Commission spokesperson Alwin Villaruel, sa naturang halaga nasa 19% o 3.89 billion pesos ay inilabas noong taong 2020, habang ang 61% naman o nasa 12 billion pesos ay nabayaran naman na noong taong 2021. Ang 20% naman o katumbas ng 4.11 billion pesos ay nakuha na sa unang half ng taong 2022. Karamihan naman sa mga claims ay na-charge laban sa life insurance companies na nasa 11.72 billion pesos at health maintenance organizations na mayroong 7.65 billion pesos. Sa ilalim pa ng Republic Act 10607 o ang Insurance Code, ang mga insurer ay kailangang magkaroon ng net worth na kahit 250 million pesos sa noong June 30, 2013 at 550 million pesos naman noong December 31, 2016. 900 million pesos naman para po yan sa December 31, 2019 at 1.3 billion pesos naman pagsapit ng December 31, 2022. Samantala po, tiniyak ngayon ng Bureau of Customs na tuloy-tuloy ang kanilang isasagawang inspections para hindi na makapasok sa bansa itong mga smuggled agricultural products. Kasunod na rin ito ng pagkakasabat sa 11.5 million pesos na halaga ng undeclared agricultural products sa Manila International Container Port. Ayon sa Bureau of Customs, ang naturang mga produkto ay natagpuan sa 6 na shipment na dumating sa bansa mula raw yan sa Hong Kong. Nakapangalan ang naturang mga kargamento sa Victory JM Enterprise OPC. Una rito, nag-issue ang Office of the District Collector ng pre-lodgement control order at alert orders laban sa naturang mga shipment matapos makatanggap ng derogatory information mula sa Customs Intelligence and Investigation Service at sa Department of Agriculture. Sa naturang report, lumalabas na ang naturang mga kargo ay naglalaman ng agricultural products, itong misdeclared items at mga undeclared items. Sinabi rin ng ahensya na nadiskubre ng mga itong undeclared agricultural products, itong unmanifested frozen tofu, chicken po, itong boneless beef, Vietnamese suckling pig, ang bean curd skin, undeclared fresh white onions, itong undeclared frozen fish, tofu at frozen beef, chick meat. Ang lahat daw ng naturang mga produkto ay nangangailangan ng permiso po mula sa Department of Agriculture. Kasunod dito, nag-issue naman ang Manila International Container Port ng warrant of seizure and detention laban sa shipments dahil sa paglabag sa Section 117 at 113 ng Customs Modernization and Tariff Act, maging itong Department of Agriculture Regulation. Sa ilalim ng batas sa bansa, ang mga importers ay dapat kumuha ng permit mula sa Bureau of Customs at Department of Agriculture para siguruhin itong food safety at ang kalidad ng mga agricultural products bago ang pag-angkat. Mandato po ng Bureau of Customs na i-assess at mangolekta ng customs revenues mula sa mga imported goods at kailangang magpatupad ng border control para mapigilang makapasok ang mga smuggled goods dito pa rin sa bansa. Samantala mga kabombo, Castor Nation, ngayon po ay unang araw na ng simbang gabi para sa taong ito at alamin naman po natin kung papaano ang naging sitwasyon ngayon dyan sa mga simbahan dito sa ating bansa. May report si Bombo JC Galvez.
Bombo Gerald, Bombo Ever, iba't ibang naging salubin ng mga parokyano sa muling pagbabalik ng face-to-face simbang gabi Christmas tradisyon ng mga Katoliko, dulot yan ng pandaigdigang COVID-19 pandemic. Ayon kay Raven Bilor, isang deboto, masaya siya na muling nagkaroon na ng face-to-face simbang gabi sa bansa. Si Kuya Raven ay hindi pa rin nakakakumpleto ng 9 na sunod-sunod na araw simula 16 ng Disyembre hanggang 24, ngunit binayaan daw siya ng Diyos na anak na matalino. Samantala sa payag naman ni Mark Joseph, isa ring parokyano na gagalak daw siya sapagkat pisikal na niyang mapapakinggan ang salita ng Diyos. Taong 2017 daw noong nakakumpleto siya ng 9 na sunod-sunod na araw ng simbang gabi, kaya naman laking pasasalamat niya at yung panalangin niya na makasampa sa barko ay natupad. Masaya rin si Rhea Nabita na nagkaroon na muli ng simbang gabi at ang panalangin pa rin niya lalo na't may pandemic pa rin ay maging malusog at hindi magkasakit. Pakinggan pa natin ang bahagi ng kanilang pahayag. Actually sa face-to-face na okay lang, mas maganda, masaya. Siyempre makikita mo yung mga dating hindi mo nakikita, makikita mo na ngayon. Ganito yun hindi ako nakakompleto pero meron ako mga na-proven dyan na nagkatotoo yung mga simbang gabi nila. Gaya since yung kapatid ng misis ko, actually 44 years old na siya, hindi siya nagkasawa. Sumabay siya sa amin, sumasama siya kasi single, nag-iisa lang siya Ngayon, kinukumpleto niya yung simbang gabi. Nakapag-asawa siya, nagkaanak pa. Yun ang prayers niya. Sa akin naman, natupad ko yung nagkaroon ako ng anak na medyo matalino. Yun, okay naman. At saka, okay. Yun lang. Masaya naman itong face-to-face na simbang gabi kasi maraming mga tao, mga bata na makikita ka, saka yung salita talaga ay maririnig mo talaga. Dati, nung mga 2017, nakakumpleto na rin ako. Yung wish ko, medyo, nung makasampa ako ng barko, ngayon, nakasampa naman talaga ako. Ganon din kami kapag nasa province ako, talaga nagsisimba kami together with my family. Masaya, kasi matagal nang walang face-to-face na simbang gabi. Tapos, ayun, masaya. Yun pa rin, mag-follow pa din sa protocol dun sa COVID, mag-face mask, magbaon ng alcohol para iwas na din sa sakit. Malusog lang, walang sakit kahit papano. Sa paunang misa ng simbang gabi sa pangunguna ni Cardinal Jose Advincula, Arsobispo ng Maynila, binigyan din nito ang tunay na diwa ng Pasko at ang salitang handa na siyang tema naman sa simbang gabi. Pakinggan pa natin ang bahagi at hamon ni Cardinal Advincula. O mga kapatid, simbang gabi na naman, malapit na ang Pasko. Ngunit magandang huwag magmadali. Sikapin nating pagnilayan at paghandaan ang tunay na kahulugan ng pagsilang ni Jesus. Baba JC? Yan ang bahagi ng pahayag ni Cardinal Jose Advincula. Magpapatuloy ang simbang gabi sa iba't ibang simbahan sa bansa at magkakaroon ng misa mamayang alas 8 ng gabi at babalik kinabukasan na ng alas 4 ng madaling araw para sa ikalawang araw ng simbang gabi. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Ang saya ng Pasko nang dahil sa'yo, Merry Munchkin, Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Munchkin to you. Merry Christmas, Merry Munchkin to you. Happy Holidays from Dunkin', pasalubong ng bayan. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Señor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness
and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Señor Santo Niño! Viva Señor Santo Niño! Viva Señor Santo Niño! Bombo Sports News. Alamin na natin itong paghahanda, itong mga adjustments ng dalawang koponan na magsasagupa sa finals ng FIFA World Cup, itong France at Argentina. May buong report si Bombo Jovino Galang. Ilang araw na lamang ay malalaman na kung may bagong tatanghaling kampiyon sa FIFA World Cup o mapapanatili kaya ng defending champion at rank number 4 na France ang kanilang titulo sa pagharap laban sa rank number 3 na Argentina. Kapwa nakapasok kasi ang dalawang kupunan sa finals sa matinding performance nila sa nakaraang semifinals round. Unang tinalo ng Argentina sa score na 3-0 ang 2018 runner-up na Croatia, habang hindi naman pinaporma ng defending champion na France ang Morocco sa score na 2-0. Kakasabikan ng mga manonood sa finals na gaganapin sa gabi ng Linggo sa Lusail Stadium kung makakuha ba ng Argentinian star Lionel Messi ang unang World Cup trophy nito o may pagtatanggol ba ni France star Kylian Mbappe ang kanyang titulo. Sa kasaysayan kasi ng dalawang kupunan ay 3 beses na nagharap ang dalawa sa nagdaang World Cup. Ito ay noong 1930, 1978 at 2018 World Cup. Sa dalawang unang pagharap noong 1930 at 1978 sa group stage kung saan nagwagi ang Argentina, habang nangibabaw naman ang France sa unang knockout stage nila sa pagharap noong 2018 World Cup na ginanap sa Russia. Sa kabuang 12 laro sa pagharap ng dalawa, 6 na beses na nanalo ang Argentina, habang 3 naman ang France at mayroon ding 3 na draw. Sa unang pagharap noong 1930 World Cup group stage ay nanalo ang Argentina sa score na 1-0. Sumunod ang friendly games noong 1965 na nagtapos sa 0-0 draw. Nagwagi rin ang France sa score na 4-3 at hindi pinaporma ng Argentina sa score na 2-0 ang France sa kanilang friendly games noong January 12, 1971. Nagtapos sa 0-0 draw ang friendly game nila noong 1972, habang noong 1974 ay nagwagi ang Argentina sa score na 1-0. Nasundan naman ng 0-0 draw ang 1977 friendly game ng dalawa. At sa group stage ng World Cup 1978 ay nagwagi ang Argentina sa score na 2-1. Sumunod ang friendly game noong 1986 sa score na 2-0 na nagwagi dito ang France at bumawi ang Argentina sa score na 1-0 sa isa pang friendly game noong 2007. Habang noong February 2009 na friendly game ay nakuha ng Argentina ang panalo sa score na 2-0 at noong 2018 round of 16 World Cup ay pinahiya ng France ang Argentina sa score na 4-3. Yan ang ating pinakahuling FIFA World Cup update. Ako si Bombo Jovino Galang, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo! Inilunsad ngayon ng Department of Tourism ang Bisita Be My Guest sa SMX Convention Center sa lungsod ng Pasay. Ito ay para mas makapanghikayat pa ng mga turista sa pamamagitan ng social media at vlogging. Ayon kay Tourism Secretary Cristina Frasco, layo ng naturang programa na makatulong ang ilan sa ating mga kababayan na maipromote ang iba't ibang tourist attractions sa ating bansa sa pamamagitan ng social media at mga vlogger para mas makilala pa ang Pilipinas sa buong mundo. Kaugnay nito, kabilang din ang ating mga overseas Filipino worker mula sa iba't ibang panig ng mundo na nakapanghikayat din ng mga turista, at isa sa kapalit nito ay ang insentibo at diskwento o discount card sa mga accommodations sa ating bansa kapag sila ay uuwi at magbabakasyon dito sa Pilipinas. Dumalo din sa nasabing pagtitipon si Department of Migrant Workers Secretary Susan Toots Ople at si Supermall President Steven Tan upang sumuporta sa programa ng Tourism Department. Sa
Samantala po na itala ng Department of Health sa ikalawang sunod na namang araw itong COVID-19 case, mahigit 1,000 po yan. Ayon sa Department of Health, ang bilang ng bagong kaso ng nakamamatay na sakit ay nasa 1,184 habang itong active tally naman ay marami-rami umabot sa 18,365. Base sa pinakahuling data mula sa Health Department, tumaas ang aktibong kaso mula sa dating 18,035. Ang nationwide caseload naman sa ngayon ay nasa 4,052,967. Ang bilang ng mga nakarecover ay umabot sa 3.9 million mahigit. Mayroong 859 na bagong recoveries. Ang death toll ay lumabas sa 64,968 dahil sa 24 na bagong namatay. Sa nakalipas na 2 linggo, ang National Capital Region pa rin ang may pinakamataas na bilang ng mga tinamaan ng naturang virus na nasa 5,792. Sinundan ito ng Calabarzon na mayroong 2,400, Central Luzon na mayroong 1,179, Cagayan Valley na mayroong 744 at Western Visayas na mayroong 710. Samantala, muling idinipensa naman ni Department of Trade and Industry Undersecretary Ruth Castelo ang kanilang pahayag kaugnay sa mainit pa ring usapin sa 500 piso na Noche Buena Challenge. Kahapon hinamon pa ng ilang grupo ng Department of Trade and Industry na sabayan silang mamalengke para ipakita na hindi sapat ang 500 piso pambili ng handa sa Pasko. Ayon kay DTI Undersecretary Castelo, ang nasabing pahayag ng Department of Trade and Industry ay tinatawag na tip lamang o gabay ng publiko sa kanilang pamimili. Ipinakita lamang anya na sa halagang 500 piso ay maitatawid pa rin ang Pasko na may pagsasaluhan ang pamilya. Kabilang na ang mga bundle products na makakamura sa 20 pesos pataas. Samantala po itong Employers Confederation of the Philippines may panawagan daw sa Social Security System na nakatakdang magtaas ng dagdag distribusyon sa susunod na taon. May buong detalye si Bombo Victor Liantino. Nanawagan kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Employers Confederation ng Pilipinas kaugnay ng planong 1% na dagdag contribution sa Social Security System sa susunod na taon. Mula sa kasalukuyang 13% ay tataas ito ng 14% sa pagpasok ng taong 2023. Kung ikaw ay isang empleyado na kumikita ng 20,000 pesos kada buwan, ay aabot na sa 2,800 pesos ang ibabawas ng SSS o halos 200 pesos naman ang 1% na dagdag. Samantala, mananatiling 4.5% pa rin ang share na magbubula sa employee habang ang share naman ng employer ay magbabago mula 8.5% at magiging 9.5%. Ayon kay Sergio Ortiz Luis, Employers Confederation of the Philippines President, ang nasabing plano na pagtaas ng contribution ay hindi napapanahon at wala sa timing kaya't umaapila ito sa Pangulo na ipagpaliban na muna ang sinasabing taas kontribusyon. Git pa nito na maraming maliliit na negosyo ang maapektuhan ng nasabing plano. Paliwanag naman ni Luis na mas maraming hindi pa nare-resolbang issue ang PhilHealth kung kaya't walang dahilan na itaas ang contribution ng SSS. Una rito ay nagpahayag ng pamunuan ng PhilHealth na magtataas din sila ng kontribusyon. Kaugnay ng nabanggit na usapin sa dagdag kontribusyon ng Social Security System ay inalam natin ang pulso ng ilang miyembro nito. Naniniwala si Nanay Beth na marapat lamang na simula na ngayon ang pagtaas ng contribution dahil wala naman aniyang ibang panahon. Dagdag pa nito, kung i-delay natin ngayon, baka abutin pa ng ilang taon ulit bago natin masimulan. Narito ang kanyang naging pahayag sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio. Kung sa benefit ko as employee, okay lang kasi ako makikinabang nun eh. Pero kung sa part naman ni employer, syempre kahit papano, medyo aayaw sila. Kasi dagdag ng expenses sa kanila yun eh. So kung sa panahon ngayon na sinasabi nyo, alanganin, okay lang din kasi darating din yung mga next year, ganun din gagawin natin eh. Kumbaga i-delay lang natin, pero ano din naman nila yun, i-implement din eh. Ano nila yun eh, yun yung point nila, yun yung views nila. Pero sa akin naman, i-delay din natin yung benefit. Diba? Pag na-delay yung benefit, kanino tayo tatakbo? Gobyerno pa din.
Samantala, sang-ayon rin si Dagno Lu na isang security guard. Ayon sa kanya, malaking tulong ito upang madagdagan ang benepisyo na maaari niyang matanggap lalo na't malapit na itong magretiro. Pakinggan natin ang bahagi ng kanyang mensahe. Pwede na ako pabor, pwede na ako hindi pabor kasi magre-retire na kasi ako, malapit akong mag-retire. Kung siguro kung malaking benepisyo, saya ay. Pabor na lang ako dyan kung gano'n. Kung halimbawa madagdag talaga ang benepisyo. At yan ang kabuuan ng aking report. Para sa Bombo Network News, ito po si Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World. Mga kabombo, Kastar Nation, atin namang alamin sa ating Christmas Around the World kung paano ipinagdiriwang ang Pasko sa bansang tinaguriang isa sa world's largest reserves of petroleum and natural gas at safest country in the world, ang Qatar. Sa pamamagitan niya ni Bombo International News Correspondent Qatar, Cindy Rafanan. Sa report yan ni Bombo Jane Buna. Puno ng kaligayahan at maraming kaganapan. Para sa mga Qataris, ang Pasko sa kanila ay national holiday kung saan binibigyan ng bawat isa ng opportunity na magdiwang ng Pasko kasama ang kanilang mga mahal sa buhay. Kahit ito ay isang Muslim country, hindi pinipigilan ng Qatari government ang mga tao na mag-celebrate ng kanilang religion's festival. Kaya Nobyembre pa lang, maraming mga shops sa Qatar ang nagsimula ng mag-decorate sa kanilang mga establishment ng Christmas lights. Makikita ng mga turista ang mga Christmas trees sa foyer ng mga hotel na may ilang nagdiriwang sa pamamagitan ng seremonya ng pag-iilaw ng puno, mga pamilihang puno ng mga palamuti, tsokolate at Santa Cup upang mas maramdaman ang kasiyahan. Karamihan sa mga residente sa Qatar, ang Christmas tree ang pinakamahalaga sa kanila na decoration pagdating ng Kapaskuhan. Ang ilan sa mga mamamayan ay mas pipiliin ang bumili ng totoong kahoy sa kalagyan ng mga decorations. Inihayag naman ni Bombo International News Correspondent Qatar, Cindy Rafanan, dahil marami mga Catholic Church sa Qatar, kung kaya mga Pinoy sa nasabing bansa ay maring dumalo ng simbang gabi. Ayun, dahil nga marami rin Christian dito, tapos meron din ditong Roman Catholic. So meron din ditong Catholic Church na ang Our Lady of the Church Rosary. So doon, kasi di ba sa Pinas, meron tayong simbang gabi. So dito, nagkakaroon din ng simbang gabi yung church na yon. Usually talaga simbang gabi dahil in the evening talaga yung ginaganap na simbang gabi. Kasi di ba sa atin dyan sa Pilipinas is usually madaling araw. Pero dito, 15 ng gabi ay nag-start na. Sa Arabic kasi usually di sila nagsa-celebrate ng Christmas dahil wala sila noon. Dahil nga sa religion nila, iba yung pananaw nila. At kahit marami mga Muslim sa nasabing bansa, hindi pa rin pahuhuli ang mga Pinoy sa pagsagawa ng party. Ngunit sinabi ni Bombo Cindy na wala silang Christmas party, pero meron silang year-end party. Sa nasabing okasyon, naglalaro sila ng parlor games at may exchange gift kasama ang kanilang mga employer na Muslim. Yung mga Pilipino naman dito, dahil nga alam mo naman tayo, kahit na nasa ibang bansa, kahit ng Middle East, so nagse-celebrate pa rin. Meron ako mga kakilala na nagkakaroon sila ng Christmas party. Pero hindi namin siya tinatawag ng Christmas party. Actually, dito rin sa company namin, tinatawag lang namin siyang year-end party. Pero dun sa year-end party namin na yun, nag-exchange gifts pa din kami. Naglalaro din kami ng mga parlor games na usually din ginagawa pag Christmas party. Kung pag-uusapan naman ang tradition food, karamihan sa mga hotel at restaurant ay nag-aalok ng espesyal na hapunan sa bispiras ng Pasko na kinabibilangan ng mga traditional na pagkain tulad ng pabo o turkey. Ito ay hindi lamang hapunan. Ang mga residente at mga turista ay maaaring tangkilikan ng isang espesyal na brunch at tanghalian din. Ayon pa kay Bombo Cindy, maaari naman silang maghanda ng kahit anong klaseng pagkain, basta hindi karning baboy. Wala sa mga Arabic people pero sa atin na naman na Filipino, sa mga Filipino communities, kung ano rin yung hinahanda dyan sa Pilipinas, yun din yung hinahanda namin dito. Wala nga lang kaming pork. Pwede naman kaming kumain ng pork, kaya lang kasi minsan nag-i-invite din kami
ng mga kasama namin sa work na hindi Filipino. So, mas inaano na lang namin na hindi kami nag-serve ng pork. Kasi katulad din sa amin na meron kaming ini-invite, katulad yung boss namin, Arabic siya, Muslim siya. So, ini-invite din namin siya pag nasa-celebrate kami ng Christmas ng 24 ng evening. So, ayun, ang siniserve na lang namin is usually rin na handa natin dyan sa Pinas. Nagle-less lang kami ng pork. Hindi nga lang kami talaga makapaghanda ng hamon. Narito naman ang Merry Christmas in Arabic at ang pagbati ni Bombo Cindy sa kanyang pamilya sa Zambales. Christmas in Arabic is Eid Ashub. Ayun, binabati ko nga pala ang pamilya ko dyan sa may Zambales, sa may Barangay San Nicolas, ang Rafanan clan ng maligayang Pasko at manigong bagong taon. Kasama na rin ang mga kasamahan ko po dito sa trabaho at ang Filipino community dito po sa Qatar. Ang Qatar ay bansa sa Western Asia, isa sa world's largest reserves of petroleum and natural gas sa mundo. Gumagamit sila ng malaking bilang ng mga dayuhang manggagawa sa proseso ng produksyon nito. Dahil sa yaman ng langis nito, ang mga residente ng bansa ay nagtatamasa ng mataas na antas ng pamumuhay at maayos na sistema ng mga serbisyong panlipunan. Ito ay isang high-income economy. Tahanan din ito ng isang eclectic mix of museums, architecture at mga nakatagong historic sites. Tinagurian din itong safest country in the world. Ito ay isang bansa kung saan ang dagat ay nakatugon sa disyerto. Pinakaunang Arab country naman na nag-host ng FIFA World Cup. Time difference, mas maaga ang Pilipinas ng 5 oras sa Qatar. Watch out for the next edition of Christmas Around the World. Various celebrations of Christmas by the different countries of the world. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Bombo Sports News. Samantala, naging impresibo daw itong laban ng Pilipinas dito pa rin sa isinagawang match sa laban pa rin sa koponan ng Papua New Guinea. Tinambakan kasi nitong Pilipinas, yung women's football team ng ating bansa ang naturang koponan sa score na 9-0 sa kanilang friendly rematch doon sa Western Sydney Wanderers Park sa Australia. Ito na po yung ika-30 international match ng Pilipinas at huling laro ngayong taon. Tila na ulit ng Pilipinas ang naging laban nila sa kaparehong koponana noong linggo sa score na 5-1. Ngayong taon kasi ay maraming mga accomplishment ng Pilipinas na una ay ang pag-qualify nila dito sa FIFA Women's World Cup. Nanguna rin sila sa AFF Women's Championship at itong nagwagi sila ng bronze medal sa Southeast Asian Games doon sa Vietnam. Kasalukuyang nasa 53 po, nasa 53 ang FIFA ranking ng Pilipinas kung saan ang mga friendly games nila sa Australia ay bahagi ng paghahanda nila dito pa rin sa World Cup sa susunod na taon. Bombo Foreign Exchange Update. Sa palitan naman po ng piso kontra dolyar, ang isang US dollar sa ngayon ayon sa Bankers Association of the Philippines katumbas ng 55 pesos at 68 centavos. Para sa ibang currencies naman ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang Hong Kong dollar katumbas ng 7 pesos 16 centavos, ang Singaporean dollar 41 pesos at 35 centavos, ang Saudi Arabian Rial 14 pesos at 81 centavos, habang ang euro 59 pesos at 50 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala, dahil sa kinaharap ng buong mundo ang COVID-19 pandemic, samahan niyo po kami sa isang panalangin. Narito ang Orasyo Imperator. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith.
We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kababag Kastar Nation, sa ating Christmas countdown, 9 days to go bago ang araw ng Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo yan nakabuan ng Bombo Network News Morning Edition. Live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. Nueve Dia sa Banwa Nabilin, ada sang adlaw sang Pasko. Sa liwatan 9 days to go before Christmas. Philippine Standard Time, 3 minutos sa nakaligad sa tanang alas 8 sa aga. Welcome madali sa pagpangalagad sang palatuntunan Boboharay Big Time adlaw sang Biyernes petsa 16 sa bulan sang Disyembre sa mga tig 2022. Ikatatlong adlaw sang Biyernes sa katapusan nga bulan sa mga year 2022. Sa mga aga manginakaupo na niwalagad si Bombo Erlin Bayonita. Updan kita asalasan WAV media nga takna sa mga aga sa dalawang sa inyo sang dalagko nga mga balita lokal, mga balita nasyonal. Mga balita sa luwasang pungsod sa mga balita sa batagas ang hinampang kagabalita sa artista. Karon sa mga balita sa mga tubiko nga mangina sentro sa ngatan nga talakayan subong nga aga sa mga balita lokal. Nagkasugod na kay nasang kagahon ang simbang gabi. Ini siya ang medyo alog-alogan na kag face-to-face na Banwa. Inyo naman nabatian na kay na dari sa ato na sa Bombo Radio Bacolod ang sa unang orang misa.
patigayon na dira sa may area sang Burgos with Father Francis Perez. So nagsugod banwa ti may mga nagasukso kag gyapon na. Although nga ti optional naman nga pagasukso ka sang face mask kung nakita ang yara sa outdoor o kung na indoor areas, pero doon kita gyapon na makasaho no. Bisan na pang iban na bilin na gimana nagapaiway na sa pagasukso ka sang face mask. Pero din kita kasaho balay labi na kunara ka sa area nga kadamo sang tao. So tiway manaya sa mamadula sa ato na kung kita nagasukso ka sang face mask. Siyempre ang ato na sining pagpangalugayawan sa bilog nga kalibutan para sa Christmas around the world. Mga nakaupod na ito na karoon na direkta sa Ukraine, si Bombo correspondent Shirley Santos Sildes. Kung kamusta man ang ila sining selebrasyon, nilabin na nga tiwal pagyapon subang natapos ang inaway dito sa nasambit ang pungsod. Nagtakop ang summit sang Association of Southeast Asian Nations at the same time sang European Union, sila ang napaslawan nga magpagwa sa joint agreement nga naga-denounce ang sining invasion sa Russia dito sa Ukraine. Sa iba na pang mga balita, lokal Negros Occidental Police Provincial Office nagpasalig sa hugot ang pag-inspect sa mga balaligyaan sa firecrackers diri sa ato na sa may probinsya sa Negros Occidental. Actually, mayara sang tatlo ka makabanuwahanan diri sa probinsya nga nagaban sa pagbaligya sa firecrackers. We have Banwa sang Pulupandan, Banwa sang Manapla, and then Banwa sang Salvador Benedicto. I-check na natin karon sa report ni Bombo Carla May Defensor. Ang mga kauturan naton ng mga retailers sang firecrackers dira sa may Banwa sang Hinigaran nagasugod o magasugod naman na karon sa hapon sa pag-display dira sa may barangay Anahaw. So kumusta naton karon ng mga measures dira sang Hinigaran na Municipal Fire Station at the same time Hinigaran Municipal Police Station with Bombo Gracelyn Lewaton. Sa mga balita national, aprobado na sang Kamara sa third and final reading ang Maharlika Investment Fund Bill. Apisar pa sang mga aprehensyon nga pabutyag sa pilaman naton ka mga lawmakers. Ang mga miyembro sang Kamara nagboto 279 sa ila nagpabor, anom ang nagpamatok, pero wala diri sang mga nag-abstain sa mga miyembro sang House of Representatives. Sa iba na pang mga balitan, National President Bongbong Marcos nagpahayag mayara sa 9.8 billion pesos nga estimated ning mga balor sa investment nga gin-pledge para sa Pilipinas kadungan sa iyang pagpauli halin sa may Belgium matapos nga nagatambong sa Association of Southeast Asian Nations sa European Union Summit. Sa iba na pang mga balitan, National Citizen Service Training Program Bill aprobado naman sang House of Representatives sa third and final reading. Philippine or Armed Forces of the Philippines nagkomperbar subong nga mayara sang madamo naman nga mga barko sang China nga yara sa West Philippine Sea. Amon na nga magapatigayon na naman sang investigasyon ang Senate Committee angot sa agresyon sang China dira sa ato ng or sa sulod sang Philippine Exclusive Economic Zone. Sa balita sa hinampang Banwa, batik nagpabutyagan na nagpagwasang mga prediksyon sa nila ang mga analista kag mga eksperto, mga enthusiast sa patag sang football. Angot diri sa hampang sang France and Argentina sa Domingo sa gabi para na sa final round sang 2022 FIFA World Cup.
ay buwas sa kagahon oras dari sa aton sa Pilipinas sa adlaw sang Sabado. Magatubangayan naman ang Croatia and then ang Morocco para may baluan na diri kung sino mangin na third placer and then ang fourth placer sa FIFA World Cup. So may check na nato na karona with Bombo Zaldi Foro the second. Sige, higiban pa ang mga impormasyon ka mga balita banuwang nga posible magaluntad samtang nga nagapangalagad kita diri sa palatuntunan Bombo Hanay Big Time. Philippine Standard Time and 9 minutos sa nakaligad sa tanang alas 8 sa aga. Sige, dire kita dandaya kay para matempranuhan na panaton because nagsugod naman na subong aga or kay nasa nga kagahon ang simbang gabi. Ati kada mo gid sa mga nagatingwa na yang ma-perfect nila ang 9 mornings. Parang kung naman ang imo sa gina-wish, ini siya ang matuman. With the start of the anticipated simbang gabi, subong Banwa, ay banda sinete kagabi man yung nagpatigayon na sa misa ang mga simbahan niya na sa full capacity. Pero direct kita danay sa aton nga Christmas around the world. Parang malilin nato na banwa ang ilang sining mga selebrasyon sang adlaw sang Pasko because this is the most wonderful time of the year. Manaya tiang ila dolo ang ged man lang sa mga kotoran naton nga mga Pinoy nga sa luwas sang pungsod dolo ang ged man lang ang pag-celebrar diri sa aton sa maya pungsod Pilipinas kinaiyakon kalabanan ang mga pumuloyo sa country kun sa din sila mga Kristiyano bata sa iban nga mga countries nga Islam ang dominant religion so sa mga mall sa Timayara man pero sa mga grupo sa mga Pinoy mansig tipon-tipon man lang sila. Depende na sa imo ya amo kati subong mansig respetuhanay naman lang mo kung ano ang tradisyon sang tagsa-tagsa. Dari kita sa aton nga Christmas around the world. Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World, as shared and told by our Bombo International News correspondents. Katugnaw sa kaagahon, nagapabatyag na sa aton, gahilapit na gid ang tinion, bulan sang Paskwa kun tawgon. Sa mga bata halangdomon, ang ampanganan nga balaklon, sa langit may mga bituon, daw yuhong sang dalangguhanon. Pamaskwa maski ano nagahatag sang kalipay bilis ang hatag mo maski jutay pagbulig mo naman lunsay Pamaskwa kay sinuman nga dapat mabuligan Pamaskwa mo utob ko bulawanon kaayo Subong aga mga kabombo. Ato na sining kumustahon nagkagaton nga lilion ang selebrasyon na sang Pasko. Sa subong isa sa mga pungsod nga ginaistoryahan na sang tanan ilabin na halin sang bulan sang Pebrero bagod man sa Russian invasion ang isa ka pungsod sa Europa. Particularmente sa Eastern Europe, the second largest European country after Russia. Ang ginatubod nato na diri amo ang Ukraine. Bayara subong sang population nga 43.81 million.
Santo sila sa nga data sa nga tuiga 2021. Kaginapamunuan sa nga gendeklarar sang Time Magazine bilang Man of the Year ang presidente nga si President Volodymyr Zelensky. Kasarian kita dalam magamba sang pamaskwa. Ang Christmas sa Ukraine, mahimo nga ginaselebrar sa Disyembre 25 ukon sa ikapito nga adlaw sang bulan sang Enero, 25th day of December or 7th day of January. Inibangod man nga ang mga nagkalain-lain ng mga Orthodox ka Greek Catholic churches sa Ukraine ang nagagamit sang old Ang katugnaw sa o kanang bag-o nga Gregorian calendars para sa ilang nga church festival. ang tinion bulan sang Paskwa kung tagon. Sa mga bata halandumon ang ampangan. Ang main nga Christmas meal mga kabombo o kanang Holy Supper dito sa Ukraine ang ginakaon sa Christmas Eve sa Enero 6. Traditionally, ang mga tao nagapuasa o ka naga-fast. Wala sila nagakaon sang bisan ano sa bilog nga adlaw. Apang mahimo ka nga makasugod sang imo nga adlaw, paagi sa pag-inom bisan gamay lang gid nga holy water nga gin-bless sa simbahan. Hindi pwede makakaon sang meal hasta nga masiplatan ang una nga bituon sa kahawaan. Hindi lang sa kwarta. Amo na sa ato na sining nga mga kautura na nga to dito sa Ukraine, labin na ang mga gutom na. Nagagwa gilayon o nagatunod na ang adlaw kung diri sa aton kasisidmon na para nga makita nila ang una nga bituon. Ang nasambit nga bituon nagarepresentar banawa sang journey of the wise man to find Jesus, and that Jesus has been born so Christmas can start. Balaklon, sa langit may mga bituon, daw yung sang dalangguhanon. Pamaskwa maski ano, nagahatag sang kalipay. Bilis ang hatag mo maski jutay, pagbulig mo naman lunsay. Ang meal nga ni mayara sang 12 dishes nga nagarepresentara sa nga 12 ka mga disciples ni Jesucristo. Traditionally, ang mga dish wala iniya ginalakipan sang karne, itlog o kon gatas. Ang main dish amo ning kutiya, isa kasahi sang sweet porridge nga himo sa wheat. Paskwa, ang bumburadyo ng ide. Ang iba na pang mga dishes sa nagalakip sang mushroom. Ganigin lunsarang Yaraman ang beet soup, dumplings o kanang peruji. Yaraman ang hulupshi, cabbage rolls. Ginhimo ni sila pero wala sa nga karne dira sa sining pagkaon. Yaraman ang cabbage buns, ang white fish kagang kolach. Ini siya isa ka special nga Christmas bread. Ang kwarto ko na sa diin ginakaon ng ini mga meals para sa Christmas sa Ukraine. Mayara gid sa mga dekorasyon. Mayara sang wheat kag nagasimbolo sang malapad nga mga talamnan sang trigo dito sa Ukraine. Naibaluan naman nato ng isa sa mga produkto sang Ukraine na maning agricultural crops. Kagisa na dira ang trigo. Ini siya literal nga nagakahulugan, grandfather spirit. Kag nagarepresentara sa mga ancestors sa mga pumuluyo, being with them in their memories. Sometimes people use some heads of wheat, kinabutang nila sa vase rather than a whole sheaf of wheat. Pagkatapos ng meal mga kabombo,
Ang mga pumuluyo sa Ukraine nag-aamba sa mga carols o kolyadki. Tugnaw sa kaagal. Ginakanta ini siya sa palibot sang lamesa. Pwede ka man makagwa para nga magpangaroling sa mga kalye, sa mga kadalanan. People sometimes carry brightly colored stars and poles. Aba na makita ninyo sa mga litrato, panigakilinan tanasa ng mga Christmas carols. Daw yung sang dalangguhanon. Pamaskwa maski ano. Popular man nga decoration dito sa Ukraine ang pag-imon nila sa mga paper snowflakes. Ginabotang sa Christmas tree o kung sa mga bintana sang balay. In parts of western Ukraine, ang Christmas tree ginadekorahan gid sang artificial spiders webs because of the story of the Christmas spider. Ini siya ang himo sa silver wire kag subang mana sa papel nga ginatawag pavuchki nga nagakahulugan the little spider. Ang Bombo Radyo ng ideya, pasanyugon naton ang kultura, ganigin lunsar ang programa, nga ginsakdag sang bangwa. Si Saint Nicholas naman mga kabombo, nagabisita sa mga kabataan sa Ukraine sa Disyembre 19, which is also when Ukraine celebrates Saint Nicholas Day. Musika, nagdulot sang kasarian, intadalan, mag-ambas ang pamaskwa musika. Sa Ukrainian language, ang Happy o kan Merry Christmas mga kabombo. Sila nagatinamyawanay Veseloho Ristva. Veseloho Ristva. Mayo ni kaya nagida sa piyakalinya pisara pang alas 2:20 ang kagahon na subong nga dito sa Ilayara sa piyakalinya our bombo correspondent Shirley Santos Sildes. Live kita ma'am sa Bombo Radio Bacolod. Dapat mo si Bombo Erlin mayong aga advance Merry Christmas. Mayong aga Bombo Radio, sa Bombo Radio Bacolod, sa lahat ng mga nakikinig. Magandang umaga mula dito sa Ukraine. Do kabugnawa subong dara ma'am sang panahon. Kamusta sang inyo temperature? Sobrang lamig siguro negative 5 ganon. Negative 5. Halin na ni sa ma'am sang November pa no? Yes ma'am. Okay. So subong wala man dira yan nagaulan-ulan. Snow ma'am, snow. Snow dira. Kanina sobrang lakas kanina ng snow, tapos sobrang lakas din ng hangin, sobrang windy, so sobrang lamig sa labas. Oo. Pero may klase pa ka mo ma'am no? Yes po. Hanggang December 31 yung klase namin. Okay. Wala daraga ng Christmas break gali? Yung Christmas break namin, mula December 31 yung last day namin. Tapos, vacation namin hanggang January 15. Okay. So, 2 weeks po. Mostly gadya ang celebration gali dira ya ma'am January, no? Yes, ma'am. January 7 ang Christmas. Oo. So, ang inyong Christmas Eve is January 6. Apo. Oo. Paano gina-celebrate dira ma'am ang Christmas sa Ukraine? So, actually, yung Christmas dito hindi kagaya sa Christmas natin na magarbo, marami tayong handa. Sa kanila, simple lang yung pag-Christmas. It's like the time na magkita-kita sila na mag-anak. Parang time yun para mabisita nila yung mga relatives nila. Ganun sa kanila. So, pag-Christmas, hindi kagaya sa atin na may Noche Buena. So, yun yung time nila na para
dalawin yung mga relatives nila, pinupuntahan nila sa bahay, kita-kita sila. Meron din yung pagkain, pero hindi kagaya sa atin talagang may handa na madaming handa, parang ganun. So, simple lang talaga yung Christmas nila, yung parang it's about like sa family lang talaga. Oo. Yun lang, madalaw nila yung kanilang pamilya. So, hindi kagaya sa atin na hanggang umaga, gising tayo, parang Simbang gabi. So, yun na-miss ko talaga, sobrang tagal na hindi ako nakapagpasko sa Pilipinas. Pila ka na ganing katuig dira, ma'am? Na 10 years na po ako nandito. Pero dati kasi every year nakaka-uwi ako, kaya lang hindi na lang Pasko. Oo. So, ang uwi ko is mga summer. Pag summer dito, dyan yung parang June, parang yung uwi ko dyan. So, walang kanin. So, hindi ako nakapagpasko ng 10 years na sa Pilipinas. 10 years na, no? Grabe, no? So, mamang imo ubaragi dira, you are a teacher. Halin sang pag-abot nimo? Yes, ma'am. Okay. So, sa school ninyo, mamula mga Christmas party sa January? Meron, ma'am. Hindi siya Christmas party. Yung tawag namin New Year's. Mas New Year's party, ganun. New Year's parang yung party. Christmas party, o parang Christmas party, parang hindi sineselebrate. Pero kumakanta kami mga may mga Christmas songs, ganun. Pero yung, di ba, parang nakaugalian sa atin kapag Pasko may, magbibigay ng regalo. Dito parang, mas famous pa yung Women's Day kaysa sa Christmas. Ganun. So, hindi man na Mas siya mga nagbibigay. holiday, no? Dira? Yes. Dati, ma'am, hindi holiday yung December 25. Parang nagsimula lang yata, parang 2 years ago, na ginawa ng holiday. Kasi yung iba, marami din nagse-celebrate ng Christmas ng December 25. So, marami din mga foreigners na nagse-celebrate ng Christmas ng December 25. Kaya ginawang holiday yung December 25. Pero do ka normal lang gyapon yung adlaw para dira sa mga taga-Ukraine? Normal na normal, ma'am. As in, parang hindi mo talaga ma-feel. Oo. Even nga po kahit yung New Year. New Year talaga, simple lang. Wala may galinupok, ma'am? Wala, ma'am. Hindi ka guys, matatakot ka lumabas kasi Sadya, Drea? dito. Yes, ma'am. Pero ngayong taon, dati may mga decorations sa city center. Parang may isang place doon na talagang bongga yung mga decorations. Pero ngayong taon, na parang wala na. Kasi dahil nga sa sitwasyon. Oo. Talagang, parang wala na talagang. So, sa mga mall, ma'am, wala mga decorations? Meron, ma'am. Meron Christmas tree, ganun. May ara man niya. Christmas tree po. So, may mga sale man ni siya? Opo. Oo. May mga discount man o kay Tidaria sa aton niya. Basta mabato na galing 13th month pay. Kadamo na sa mga nagpa-mall. So, doon mo man nagali dira. Ang difference lang is January 7, inyo yung Christmas. Yes, ma'am. January 7. Doon nag-fasting panigali ang mga tao, ma'am, no? Dira? Ngayon, sobrang hirap kasi ngayon, lalo na araw-araw talagang brown out, ma'am. May schedule ngayon ng brown out. So, parang every 4 hours siya brown out po. So, kaya tiis-tiis talaga. Sobrang lamig pa naman. So, pag brown out, walang heater, walang tubig, walang lutuan. So, yung iba may gas. So, nakakapagluto. Pero yung iba wala. So, ang hirap talaga ngayon. Pila na ka-oras ang brown out, ma'am? So, parang tatagal siya ng, halimbawa, every 4 hours siya. Every 4 hours. Tapos, tatagal siya ng 4 hours din. Tapos, mag-open ulit siya. 4 hours ulit na brown out. Parang ganon. Every day po yun. Because?
niro-rotate lang yung supply ng ng energy, ano ba? Yes, ma'am, kasi nga 'di ba pinasabog lahat yung mga yung mga transformers parang Oo. gano'n. So, yun nga talaga yung plano 'di ba na kailangan Inattack. ma-black out yung buong Kiev Oo. pero hindi naman nagtagumpay. So, thanks God. Hanggang ngayon mayroon pa rin kahit papaano may kuryente pa rin. Oo. May brown out pero hindi siya tuloy-tuloy. Mhm. Parang yung pinaka-longest lang yata na time na ng brown out is parang more than 24 hours po. Oho. Sa bilog gid na beses. siya, ma'am, no? Sa bilog gid na nga country. Yes po. Lalo na sa Kiev. Kiev kasi yung target nila Oo. ngayong winter. Talagang mawalan ng kuryente. It's in total blackout. Pero thanks God kasi marami namang mga countries ang tumutulong po mo. So, naayos naman kaagad lang lahat. Yung mga transformers naayos naman kaagad. So, Oo. ayun. Hanggang ngayon may schedule nga lang yung brown out. Mm. Nakakatakot pag na-stuck ka sa elevator mo. Oo, matabuan ka bala ngara ka sa elevator dason Yes. nakat ang supply sang kuryente. Pero ma'am, kumusta ka mo da sa bungay ka mo nahadlok? Hindi, dito sa kahapon pala, parang kahapon umaga, may sumabog. So, narinig po dito. Missile naman na siya? Opo, dito sa Kiev po, kahapon. So, medyo malayo naman po dito sa tinitirhan ko. Okay. Pero rinig po yung pagsabog. So gaano ka mo kung may explosion? Kapag ganun, nasa shelter po kami. Kung may alarm, nasa shelter kami. Lalo na kung sa school, nasa bunker kami. Oho. So, lalabas kami pagka Wala okay na. Pag wala nang alarm. Oo. Before naman mangyari yon may alarm. So, makakapag-ready rin yung mga tao. Pero minsan, parang nasanay na rin yung mga tao. Parang kahit may alarm, baliwala hindi na lang. Pag nasa bahay, dito lang sa bahay. Dito lang sa bahay. Kahit may alarm, dito Oo. lang kami sa bahay. Pero pag nasa school yun, obligado kami kasi may mga bata. So, kailangan doon talaga kami sa shelter. Pero kung nasa bahay, dyan, minsan, doon lang ako sa may bathroom kasi double wall siya. Yung parang ganun. Oo. So, mas safe po. Ano nga grade gani imo ginatudloan, ma'am? Grade 1 sa ngayon, ma'am. Grade 1. Grade 1. Okay. Ngayong taon. Grade 1 po. So, ano imo nga Christmas wish, Ma'am She? Christmas wish ko makapag-celebrate ng Christmas kasama yung family. Sana dapat every year may bakasyon ako, pero mula nung pandemic hindi ako nakauwi dahil yung una dahil sa pandemic, tapos ngayon dahil sa war nga. So I'm sure na kapag umuwi ako dyan hindi ako papayagang bumalik. Pero ma'am, di ba nagwa ka nagligad, no? Ano ganit? Nagwa ka sa Ukraine, tapos nagbalik? Yes, ma'am. Nagwa ako, nagkadto ko sa Spain. Okay. Sa Spain, tapos nagbalik ako. Kay tawagan ako ang director namin na mabalik. So, nagbalik ako. Oo. So, pero as nagbalik ko. subong, do medyo normal naman ang sitwasyon na dira. Only nga may mga sinigabong kon kaisa. Pero I mean nga, pwede na ka mo makalakat-lakat, maka-groceries. Bukas naman lahat, ma'am. Bukas mga malls, bukas lahat ng mga supermarkets, bukas naman. So, kaya nga lang kapag may alert, sarado din sila. So, kapag tapos ng alert, open ulit. May schedule yung brownout. So, parang line 1, line 2. Line 1, halimbawa, yung line 1, minsan kabila
parang kami line 1 kami. Oo. Isang linya kami ng sa school, malapit lang kasi yung bahay ko sa school. So, pag walang kuryente sa linya namin, sa kabila meron. Tapos kung meron sa kabila, sabi naman, parang alternate siya, wala ng So, Power. merong mga part naman na bukas, merong part na sarado. Yes. Sige, kabay pa nga mag-okay-okay na nga sitwasyon dira kag kay ti manog isa nakatuig sa February ang invasion na sang Russia. Ma'am She, basi may tamyawon ka diri sa aton. Ayan, Go ahead, sa ma'am. family ko dyan, sa Antique, tsaka dyan sa Manila. Kumusta ka mo tanan? Huwag kayo mag-alala sa akin. Okay lang. Kahit mag-isang mag-celebrate ng Pasko, kakayahanin ko. So far, marami namang mga kasama ko dito. So, hindi nga lang mga Pilipino, pero mayroon din akong kasama na ibang lahi. So, hindi naman ako mag-isa na talagang mag-celebrate ng Pasko. Yun lang, nakakamiss talaga yung mag-celebrate ng Pasko kasama yung mga Pilipino kasi iba talaga yung saya, ma'am. So, huwag kayong mag-alala sa akin. Merry Christmas sa inyong lahat at hope to see you someday. Someday. Wag muna sa ngayon. Wag muna sa ngayon. Basi magka-greet ka dali sa amon, ma'am, sa Ukrainian language sa sang Merry Christmas. Oh, paano ba yung Merry Christmas? Nalipatan mo. Lipatan, ma'am. Happy New Year lang. Novi God lang. Novi God. Sige lang. Ang hirap sabihin pag Ukrainian. Pero English mo minatudlo mo dira, no? Sa mga bata. Yes, ma'am. Yes, English. Sige. Ma'am Shirley Santos Hildes, ma'am, salamat kid sa time ni mo diri sa amon sa Bomaradyo Bacolod. Alas 2:35 sang kagahon na dira subong. Salamat gid sa liwat advance Merry Christmas from the Philippines. Salamat, ma'am. Sige. Salamat. Thank you Merry so Christmas. much. Mga Merry salamat kay Bomo Correspondent Shirley Santos Hildes, isa ka English teacher dito sa may Kiev, Ukraine. Sa capital city mismo sang Ukraine, Banwa kay way pagyapon nakabalik ka sa normal nga sitwasyon na dito. Although nga pwede naman na sila makagwa pero may mga pagsinigabong nga ginagyapon ako na kaisa. May mga time mga kinanglan gid nila magasulod sa mga inang shelter bala, pero sa sulod sang pila naguro ka bulan na haluson na naanad naman ang mga pumuloyo dito sa Ukraine na Banwa sa sining sitwasyon. Amo lang na nga mayara sang rotational brownout nga gina-eksperyensya mga pumuloyo because ginatake sang Russia ang mga power plant. Nagligad ato mayon naman gani kay way ginatamba ng Zaporizhia nuclear power plant nila bala. So at least bisan na paano subong mayara sang mga nagakwan mga nagasupply gyapon sang kuryente dito sa may Ukraine. So ang ilaya kalayo kay Enero 7 ang ilaya nga pag-celebrara sang Christmas ang ilang ang mga estudyante ganyan ti sa Enero pang ilaya nga kumbaga do New Year's break kanila bala. Subong sa nasilingatan na ang European Union ASEAN. Ako din naggasapol sila dito sa may Brussels, Belgium. Ang nakabutang diri sa statement on the invasion. Most members strongly condemned the war in Ukraine while asserting the need to respect the sovereignty, political independence and territorial integrity of Ukraine. Okay na tabang boton. Ang ining invasion na dito sa Russia sa Ukraine Banwa ang nagresulta sa pagmahal sa presyo sa abono. Nagmahal ang presyo sa fuel sa world market.
At the same time, iba na pagid ang mga agricultural products na ginaproduce sa Ukraine. Sa nasiling na nato ang harina bala nagligad nagamahal. Because Ukraine is the breadbasket of Europe. So, wadako nga supply sang trigo o kuna wheat banwa ang nagikan na sa Ukraine. So, apektado, although mayara na sang grain sa shipment na nagligad na to, bangwa naman ang panugutan na. Pero sa naglunta ng ining invasion dito sa Ukraine banwa, nagpatuman sa nga sanction ang Western countries. At the same time, iba na pagid ang mga kapungsuran. So, si Russia naman ang nagbuya ang mga country sa Europe sang pagkuha nila sang fuel sa Russia. Subong ginawalan nila paigwa-igwa sang supply sang electricity dito sa Ukraine naman ang mayara sang tag 4 hours nga brownout kuna kay sa bilog gid nga adlaw for the whole country na ina siya. So at least bisan na paano nakabalik ka naman ang mga kotoran naton dito sa Ukraine. Kahit yung iba na yan, nagpamulya na sila sa France like our Bombo correspondent Joy Fernandez Tolentino ay napasalamatan naton because safe man na sila nakabutan na dito sa France. Dito naman lang siya subong yan nag-tener kag dito naman lang nagtrabaho. Si Ma'am Shirley Santos Sildes dito gina sila sa Kiev, Ukraine. Nag-request galing ang iyaya nga ginaobrahan nga magkuana sila magbalikan na dito sa Ukraine. Kaya okay naman ng mga explosion ng mga rocket attack sa Russia ara sagwa sa Ukraine, pero may panalag sa managyapon nga mga pagsigabong. Subong nga adlaw nagasugod naman ang ato na sa nga simba nga gabi check kabinato na sa ibang nga parts sang pung sang kalibutan kung may mga early morning masas man na sila misa de Aguinaldo at the same time kangay man diri sa aton tinaghalogan naman na sila sa mga restrictions para sa COVID. I-check nato na from Illinois, USA our Bombo correspondent Sir Ray Haleco. Live kita sir sa Bombo Radio Bacolod. Dapat mo si Bombo Ernin mayong aga advance Merry Christmas. Advance Merry Christmas man Bombo Erlin, mayong aga sa inyong tanan. Labi na gid sa tanang tagpalamati dira sa Bombo Radio Bacolod. Ano oras subong dira sa Ray? Ang oras subong di kuana alas 6:40 na Bombo Erlin. Oho. Sa gabi So, advance dira- kami sir no, 14 hours sir no? 14 hours, dira mga, kung hindi ko magsala, alas 8:40 dira. Yes sir. Oo. Kumustang temperatura da sir? At siya, dogi katugnaw sa subong, I think mga 30 degrees siguro, Fahrenheit. Pero wala Pero daraga dira, snow sa inyo sir no? Kaginaga snow siya, pero may dala nga pag-ulan na Bombo Erlin. Oo. So Permi na siya, gahalo sir. ang kuano. Pag mag-snow siya gamay, birahon siya sang ulan, di tunaw naman sa gapon, di Dasig lang. sa subong way pagginman kuana, snow nga kuan, Oo. nga baskog. Okay. May mga diri sa aton na sir, meron na kita misa de Gallo, misa de Aguinaldo. Ano daraya sa inyo? May ara man sa mga early morning masses? Sa mga normally sa Catholic hindi ginaya makuan maaligar. Diri sa amon sa mga iban nga kasimbahanan, mga protestante Christmas nga celebrate man may mga candle lighting kag may mga branch before kuan worship service no. Oo. Pero sir, do kahalog na ganyan no? Dira siguro sa inyo, ay nakamo ka face mask sir no? Why na gid siya? May ara gid man iban pero majority wala na gid. Wala na gid. Kung kisa gani kung maglakat ko sa obra tungod nga sa airport damo tao mo.
Pero it's up to you how you protect yourself, Bomboy Erlin. Oo. Ara lang na sa imo kung gusto mo protektahan ang kagalingon mo, hindi kayo magsalig 100% yan sa kuhan. Nga wala na gid ya kay depende sa imo. Pwede rin, sir, kung nagkaisa, wag ka nag-face mask ka pala daw, ginatulog ka pala masakit sa iban. Dre, sir, amo na liberated yung mga Amerikano mo. Anyway, mayroon naman na ganin dre order sa President Bongbong Marcos, ng optional naman lang yung pagsuksok ka sa face mask. Kamusta inyong sir nga selebrasyon nyo sa Christmas, sir? Holiday season sa bong damo party nga ginakantuan. Last time we had Christmas party, sa amon nga company. Kadamo tao. So I think nakita ko siguro gasoksok mask siguro mga duwa lang guro kabilog. No? Oo. Way nagin man ginakuan diri pero amo nagaisiling ko depende na sa aton kung paano naton proteksyonan naton kagalingon. Labi na gid kung may ara ka nga conversation bala sa tao one-on-one face to face. Correct. Ti balo ka diri sa US do ugali na permis ang mga tao diri nga labi na gid mga puti mag-istorya gani kalapit la. Siya do kalapit sa ila sang kuan halos sa imo na nilang ilang ba sa imo nga kuan nga nawong Oo. Di amon ang ginahimo ko na Bomboy Erlin all the time may ara gid ko yang face mask sa bulsa ko no. Oo. Para kung masiling ka nga hindi ni mayo to so pwede kaya magsoksok sang mask sa ginambal ko na lang gani nga excuse me I'm sorry to wear mask because I have a flu. You know? Parang amo na lang naalibay ko. Oo. Para hindi siya grabe malatnan. Especially bala sir kung mas mataas sila bala sa imo. Diba sila mag-agsik bala do sa mal mo ginabing so ginapagwa ko na lang Bomboy Erlin nga sila ang ginaproteksyonan ko. Oo. Para hindi man ma-insulto bala. Correct. Amo na nga ako. Ano mostly niyo yung ginaluto, sir? Diri hindi para sa amon ni Mrs. Duwa man lang kami diya sa balay. Way kami panahon magluto nga duwa. Pero kung mag-invite kami sa tao, mga mga relatives, mga anak namon, ginahimo diya uso diya kuan Bomboy Erlin, ma-order ka bla sa Filipino store. Oo. Na sila nagaluto sa mga Filipino delicacy siya, mga kuha na pansit dabi, order ka da Valenciana da, barbecue abi. Oo. Amo na ginauuso na di-order na lang Bomboy Erlin. So gina-deliver lang nila, sir? Hindi. Ikaw yung ma-pick up mismo. Oo. Kwaon mo. Damo man ka mo dira, sir, no? Sa Illinois? Diri sa amon nga lugar diri. Damo diri, may ara nga lugar diri nga damo Pilipino, no? May ara man lugar nga diutay lang. Depende sa imo nga location. Pero sa amon hindi kami masyado di damo di sa amon Franklin Park. Ang mostly sa displays or sa kuan. Dito na to sa display damo na daya. So why ka mo sir gatililipon? Timiara man Filipino community, may party, may kuan why man ko naga-intra sa kuan ya, why man ko naga saot sa ballroom da kami ni Mrs. why kami kuan participation sa mga mo sina. So the only way nga maka-attend kami sa party kung may ara kami nga party sa company namon. O di kaya sa amon nga mga relatives, makadto kami dito. So, pero hindi namon gid ma-perfect nga maka-attend gid kay dito sa kung sa ikaw na tawagan mo bigahapon magkuan pero may kadtuan kami so hindi mo gid makuan no. Oo. Pero sir, may trabaho ka mo na yan no, kung December 25?
25 depende sa imong day off, no? Di ang 25 na may obra ko that's Sunday. So but kuha na siya double pay, Bong Berlin. Doble ang imong sweldo ang kitaon mo. Pero gusto ko dire ko sa balay. Upod kami ni Mrs. Sa bagay. Mangita gani ko sang mabulo sa akon. Oo. I-give away ko na lang na para kuhaon nila, hindi ko yung mag-obra, makabenepisyo sa iba niya gusto nila mag-obra. Oo. Sige. Sir, basi may tamyawan ka diri, sir. Saan gandi last ninyo nga puli, sir? Actually, nagpuli ko na pasensya na, why ko mamasyal sa bumbo kay shadow gid ka dasik lang ng bakasyon ko. Mga duwa lang kasi ba na. So, luyan ko lang tayo tamyawon sa gyapon ng ako ni mother, si Teresita Alico. Nga pamati, gina sa permi. No? Dira sa subong sa City Heights. Gagamo man si Idita mainit kag tanan dira nga mga pumuluyo sa Bacolod City. Merry Christmas sa inyo tanan kag advance Happy New Year. Kag amuman sa mga katapo kag miyembro sa mga Bombo Radio Bacolod. Merry Christmas, sa Bugos nga Pilipinas. Merry Christmas. Sige. Salamat gid sir ha sa time nimo diri sa amon sa Bombo Radio Bacolod sa liwat mayong aga halin diri sa Pilipinas, mayong gabi dira sa inyo. Mayong gabi man, Bong Berlin. Salamat. Sige. Maraming mga salamat kaya Sir Ray Haleco. Ang ato na suning Bombo correspondent na nagikan sa Illinois dito sa Estados Unidos. Yari na nga ito na suning special feature may kang tanan na sa simbang gabi o kon night mass. Pero tidre sa ato na alas 4, ang iba na alas 13:30 nagapatigayon na sa misa. Sa langgit alas 5 sa kaagahon. Para sa ato nga misa di Aguinaldo. Yan ang special feature na ginpreparar sang Bombo Radio Bacolod. Maayong aga sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati. Sini nga aga ginasuguran sa mga tumuluos ng simbahan Romano Katoliko ang pagpaligayon sang simbang gabi. Kami diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod, Bombo Radio Philippines, nagaupod kag magaupod sa inyo. Tubtub nga makompleto ang siyam kadlaw nga pagtambong sang balaan nga misa sa kagahon. Sa mga tumuluo, mangin kompleto espiritu sang Pasko kag feel good ang Christmas season kung magwa sa matugnaw nga kagahon kag magpamati sang santos nga misa upod sa mga pinalangga sa kabuhi ang nanging kabahin na sang Filipino tradition ang simbang gabi o kon misa de Aguinaldo o kon sa mas karon nga moderno nga panahon ang pagtawag 9 mornings. Simbang gabi is one of the longest and most popular among the Filipino traditions in the country. Ini ang panahon kung sa din ang mga tumulo sa bugos nga pungsod ang aga pa nga naga pinanghimos na agud indi malate sa early morning mass o kung antes pa man ang breaking dawn kag antes pa man magsanaaw ang silak sang adlaw. Para sa mga worshipers, ang simbang gabi o kung mass at dawn amo ini ang siyam ka adlaw nga pagnovena sa Birheng Maria kag ini ang pagasuguran sa mga adlaw Petsa 16 sa kagahon sa Disyembre kag magatapos ini sa gabi sa Petsa 24 kag amo na ini ang ginatuwag Misa de Gallo sa Christmas Eve sa pag-abi-abi na sang pagkabunag sang aton manuluwas nga si Jesucristo. Tayo'y magsiawit sa iban nga mga kasimbahanan sa pungsod, ini sila ang nagapatigayon pa sa ginatuwag panuluyan o kon reenactment sang natabo sadto sa mag-asawa ang manugbata nga si Birheng Maria kag ang bana sini nga si Josep nga nagpamalay-balay agud lamang nga may matiniran kag mabataan ang manugbata na nga si Birheng Maria. Simbang gabi traces its roots in Mexico. Oy, nagkaibulo-bulag kamo sini magkabyanan nga ang ining namatan naton nga tradisyon kag kabahin sang aton pagtuo ang mausoy naton nga
nagsugod sa pungsod Mexico sa tupang 1587, ang Santo Papa sadto naghatag sa pedasyon sang isa ka Mexican nga pari sadto nga si Fray Diego de Soria nga magpadagan sang Christmas Mass sa gwa sang simbahan bangod ang simbahan sa among panahon tuman nakagutok kag hindi na nga makaakomodar sang madamo nga mapumuluyo nga naga-attend sang evening mass. Sa tung una nga panahon, ang pre-dawn mass pagasuguran sang paglagting sa mga lingganay sang simbahan. Sa iban nga rural areas, isa ka oras antes magsugod ang simbang gabi, may banda nga nagalibot ka nagatukar sa mga ambahanon pang Paskwa bilang pamukaw sa mga nagakatulog pa nga mga pumuluyo. Sadto bisan ang mga pari sang parokya ang nagapamalay-balay man kag manuktok agud nga pangpukawon ang mga tumluo nga mag-attend sa simbang gabi. Farmers as well as fishermen wake up early too to hear the gospel before going to their work and ask for the grace of good harvest. Isa sa ginakalangkagan sa mga sumilimba sa pag-attend sa simbang gabi o kon Misa de Aguinaldo o kon Misa de Gallo amo ang mga nagapaninghamot sa mga kilid-kilid nga mainit nga bingka nga may mantikilya sa ibabaw. Iyara man ang puto bongbong nga ginapadalundunan sa mainit nga kape o kon taho o kon hot chocolate. Simbang gabi has become one of the most popular traditions in the country. Apa hindi lamang ini isa ka tradisyon, isa ini ka signifikante tinion kung sa diin nagatipon ang magpamilya, nagainupdanay nga nagasimba nga amo ang nagapabakod pagin sa relasyon sang pamilya hagang personal nga relasyon sa tagsa-tagsa sa mahal nga makaako. The early morning mass is the time where we mostly feel the presence of the Lord because it is the spiritual commemoration and preparation for Christmas, the birth of Jesus Christ. Mayara pagpati nga kun aton makompleto ang siyam kaadlaw kun 9 mornings nga pagtambong sa simbang gabi. Ginasiling nga maangkon nato ng aton wishes in life. Apang matuman man o kun hindi. Ang importante amo nga ang aton sinitagi pusoon willing magbugtaw kun aga kag batuan ang katugnaw lamang nga makatambong ka makapamati sa misa. The blessing does not depend on the number of mass attended, but what is important is the disposition of the person who receives the Lord's blessings. Naton nga magkauturan ang amon hugot nga pagpalamyaw sa inyo. Gikan diri sa inyo paboritong estasyon, ang DYWB Bombo Radio Bacolod, Bombo Radio Philippines. Sang Advance Blessed Christmas and a Prosperous New Year. Pasko ay sumapit. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall #1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Kampana ng simbahan ay nanggigising na at waring nagsasabi na Thank you so much kay Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Maginimayo sa nga balita para sa aton sa mga winners sa 1 at 2 panalo part at 21 na promo ng Bombo Radio 1 Star FM kay bisan pang layo pagawang Paskwa siya makadlawa pa ang nabilin padayon ng aton sining pagpanagtaga sang premyo hasta na sa pagbatikan nato na sang Grand Draw sa Enero 21. Yari naman ang aton sa isa sa mga daily draw winners sa 1 2 panalo part 21 na promo ng Bombo Radio 1 Star FM sa pagka-claim sang iyang premyo. Ginlawag din siya kagabi pero nga na sa mga winners ginlawag ko na gabi sa zona libre meron sa nga tubtob alas 8 sa aga. The next day parang nga magka-claim sang premyo sa arin na siya. Igahatag na nato ng yasin nga premyo. Direkta sa Studio B, Bombo Grace Lynn Lobaton. Kamin. Yes, Bombo Arlene, good morning. No, namin sa aton sining aga kay ti may tagaan naman kita sang grasya. No, aton nga winner katupad ko subong taga Purok Mainoswagon Barangay Alihis sa siyudad sang Bacolod si Ma'am Jenny Galas. Ma'am Jenny, good morning. Morning. Yes, buka na may ka happy face kay Ma'am Jenny bisan naka face mask Bombo Arlene. So, dugang pagdaan nga may batuon nun siya nga premyo alin sa aton nga promo 1 sa panalo part 21 promo. Ma'am, kamusta? Ano ka sang nalawagan kagabi mo pangalan?
Dobra entry. Dobra ka entry? Dobra ko entry. Kabila naglawag sa imo po. Oo, grabe. Gapangula. Pagit ay, Oo, pag gapangula. kabati mo. Uwa, gapangula. Di timing gid gali. Timing gani, sige kula, sige pamati. Oo, doon di ka na magpundo. Ay. Excited. Excited ka? So, kanabi Bombo Arlene, kay ti kagabi gali agahimo sa sang entry, gapadayon lang sa paghimo, no? Sige, andar radyo, sige. Oo, wala ka nag-expect nga daog ka sang nga nga time? Why good? Surprise lang. Surprise mo. Surprise! Ari ka na diri. Ari na ko di. No? So, ari si ang imo nga batunon nga cash, ready ka na? Anong Ready, mo siya? ready. Baka riwati upi, kagi baka sa sulong balay. Tsaka nang Oo. Ano ganing POP ta? Nang Nescafe, Orocan, Arporiti, Sa ulo Ladies ba? Choice, kag ng sukang puti. Grabe. Pero Nescafe ang iya sa nga Ah. purchase nga namunutan sa Bombo Arlene, nga nga nagdaog ni siya. So, ma'am, pila yung mga kabataan gani? Isa lang. Isa lang? Hindi mo dugang? Di na, why na? Why na? Oo. Tapos si ba na mo gaobra man eh? O, gati ka daw. Why na gaobra sa entry? Ako lang, gapirma lang sa. Gapirma lang sa. Oh. Grabe Pero ba? sa iya man Kaya mo. So, ari na. And, yes, Bombo Arlene? Saya ginapangalan kaya balad mo namin gibanya kono mabatyagan mo balang pag-alaga sa imong partner mo Grace. Di siya na masulat, ikaw na lang mabirma. Wow, kanami, ba? May partnership sa pag-imo sa entry, Bombo Arlene nga tawag, no? Pagpalanggara, manda. Amo nang sekreto, goro? Buligay lang. Buligay. Sakto. Pinala ka mga years ang bana mo? Bugay na kaya bata ko, 26 na. Ah, doon. 26 na edad niya. Sige, patayo na niya na, ha? Patayo na niya man pag-imo sa entry. Oo, sige lang. Okay. Sige, ma'am, yung lahat ng imo nga mga kamot, kay igatag ko ng imo nga premyo. Okay? Una nga hatag! 100. Ika-duha! 200. Ika-tatlo! 300. Ika-apat! 400. Kag ang ikalima nga hatag! O, pakita sila muna, oh. Nan. Ara. Sakanak. Padayaw ta na. Ay, pagidang imo nga balde sa Orocan, yunod nga 500 pesos worth of gift pack. Pwede mo gid magamit. Sugod gid subong. Pang Noche Buena. Oo, pang Noche Buena. Sige, tagualan dahan na. Okay. So, ma'am, pangagdahan sila kagpasalamati, habe? Nang sa nagapamati na intraman kamo para kamo mamagdaog. Ako gali si Jenny si Galas ang purok minuswagon nagdaog sa 500 nya kas ka 500 nya gift pack sa 1 to Panalo sa part 21 sa Bombo Radio kag sa FM. Madamo gid nga salamat sa una sa kay Lord kag sa Bombo Radio kag sa FM kag sa sponsor sa 1 to Panalo. Madamo gid nga salamat. Sa Radyo Bombo number 1. Yes, thank you so much kay Ma'am Jenny Galas. Congratulations. Thank you, ma'am. Advance Merry Christmas. Thank so, you. Bombo Arlene, live ito dire sa Studio B. Ini si Bombo Grace in Labatan para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Grace Lynn Lalabato na direkta dira sa Maya Studio B. Sa paghatag na sa aton sa ning paghatag na sang premyo sa aton sa tagadawg sa Daily Draw sang 1 to Panalo Part 21 promo ng Bombo Radio and Star FM. 2 minutos sa nakaligad sa tanang alasan wala sa aga magabalik kang palatuntunan Bombo Haray Big Time. Report ni Bombo Carla May Defensor and our FIFA update with Bombo Zaldi Foro the second. Sa masamikon kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants.
Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin,
deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sa 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog, masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kung mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa.
Nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog. Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neurotransmitter sa utok. Matalupang dadaman nga madamo sa mga pamatanon sa subong henerasyon nga masami nagapulaw ilabi na sa pagatubang sa gadgets. Bangod sa kakulang sang tulog, masami nagaapekto naman ini sa ila batasan kung sariin sila masami irritable, restless kag frustrated. Sa tion nga hindi mahatag ang gusto sa mga individual nga kulang sa tulog, masami grabe naman gilayon ang reaksyon sa mga ini bangod luyag nila ang instant leisure. Nagatuga man ini sang hindi violent nga mga pagginawi kang isang pagpanigarilyo. Masami nga pagpahubog kag pag-engage sa premarital sex nga masami nagaresulta sa teenage pregnancy. Mahapos lang ang paghambang nga magtulog sang husto, apang mabudlay himuon. Gani dapat likawan ang pag-inom sang mga sleeping pills kag maghimo na lang sa mga non-pharmaceutical nga pamaagi kaangay sang sleep hygiene. Ginpanugyan ang pag-exercise apang paandam ng sini nga likawan ang golpeada nga exercise nga makatuga naman sang pagpananakit sang lawas. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit ng isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang summer capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang summer capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto o kon DSB o kon Salvador Benedicto mayara na situate sa mid-center sa hinterland sa kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod nga yara sa bukid ang ini nga fourth-class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakatuan sa madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Wala labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa Chocolate Hills sa Bohol. Iyara ang full of greens, breathtaking nga mga mountain ranges nga makitaan sa palibot sa DSB. Sa poblasyon, sa tiilan sa mabusay kag sapa, iyara makitaan ang mga talamdan nga kon tulukon daw kaangay sa rice terraces nga daw kulo kaanggid man sa Banawi sa probinsya sang Ifugao. Speaking of falls sa Busay, masami ginakatuan ang magnificent waterfall sa Alindahawan Falls, ang Malatanog Falls o Secret Falls na ginakabig one of the best sites in the area, ang Kawa Falls kag pila ka mga Cueva 4 adventures. Tuman ka managtason ang banwa sang Salvador Benedicto na ningin banwa sa tong February 9, 1983 naging sunod ang ngalan sa
Anay nagpungko nga vice-gobernador sa probinsya si Governor Salvador V. Benedicto nga may ginuyatan nga dako nga papel sa pagtukod sang revolutionary government sa Negros Island. Ilabi na gid sa barangay Igmayaan sa tunggin sakop kita sa mga Hapones sa tung World War II. Ang Igmayaan isa ini sa 7 ka mga kabarangayan sa Banwa San Salvador Benedicto nga ginayuan man bilang Little Baguio. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang fertilized sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Apang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy.
Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals. Kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabi na gid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation, ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation, ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi, nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata, kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi, manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabi rigid sang aton mga lola, napamatud-an man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini.
Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties sini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Magamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sa 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ng stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog. Masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Luyag mo bala nga mabuligan ng imuguya nga magmangin mahining ukan makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kung mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Kaligad sa tanang alasan weather sa aga. Paabalik na sa aton sa pagpangalaga diri sa Palatunturan Bomoharay Big Time. Paunti kalabanan na sugod Disyembre 15 ko na kahapon mayara na sang display sa mga firecrackers nga muni ang igabaligya
At the same time, kabahin na mo raw sa ato na sining tradisyon na diri sa pungsod na Pilipinas. Kaya ti wala man sang mando ang national government nga band o kung ginadumilian ang ining paggamit sang palupok. Magluwas lang yan sa pila ka mga LGU, just like dari sa aton sa province of Negros Occidental, ang banwa sang Pulupandan, Manapla, at the same time, Salvador Benedicto ang mayara sang ordinansa o na order ang alkalde nga hindi makabaligya. At the same time, di syempre ni man makapalupok ang mga pumuloyo sang firecrackers kadungan sang pagsugata sang bag-ong tuig. Pero timagluwas sa ila, why naman sa mga kabanwanan o kan mga kasudaran diri sa aton sa Negros Occidental nga mayara sang order. Nationwide, dabete wala man niya sang order ang presidente nga hindi pwede makabaligya sang firecrackers because sang nagligad pa although ang syudad sang Davao prohibited o kan banned dito sa ilang firecrackers. Si former President Rodrigo Duterte aminado ngayon siya ang may dinang dako balahang impact, dako ang epekto sa palangabuyan sang mga naga-manufacture at the same time sa mga nagabaligya sang firecrackers. Kahit ayawan naman na sila adjust kung ano ang ilang mangin livelihood. Dere sa Negros Occidental, ang Negros Occidental Police Provincial Office nagpasalig man banwa nga mayara gidya sang maid-id o kun hugot nga inspection sa mga ginabaligya nga mga firecrackers kay mga prohibited dira dapat nga waay gina-display o kung waay gidya sila may nabakal. However, kung na kay sa mga nagalusot-lusot gyapon sa mga tiyangge, ambot kun di na nila ya ginabakal mga watusi, mga pikolo. Nga mo na balang krason o kung kabangdanan kung nga ang ma-record ni mga firecracker related injuries sa mga kabataan. So mansig halong nga lang gid kay ti ko na mo manakandan ni naton diri sa may province sa pungsod Pilipinas, subong nakita naton ang positibo na bala nga pag kuan na naton paghalo nga na kay man ti sang una maga-coverage kita diri sa Bomba Radio Philippines kay sipay kita na sang numero sa mga nalukpan ang extent sang pilas nga naagom sa isa ka pasyente nga gindala sa ospital. Kadalokpan isang piccolo, may triangulo, may kamera pato bala. Kagiban na pa. May mga whistle bomb, may mga kwadano pag ginadara nga mga kadalago na gidbalaya sang ilay nga lupok. Pero subong tawhay na, no? Hindi na ginamo na yung kadamo kung may mga nagka-injure man banwa, so jutay na lang gidya. From Negros Occidental Police Provincial Office, Bombo Carla May Defensor sa report. Kamin. Bombolin, so kasing adlaw ang opisyal nga pag-grouping kag pagsekyar sa firecrackers pero nagaliga na bulan na early November may ginpatigayo na ini sila nga firecracker summit kag naga-continue ang pag-renew sa nga ila sini nga lisensya sa pagbaligya sa nga firecracker Bombo Orlin. Disuno kay Police Lieutenant Juritis Catalogo ang lead sini sang ini pagsakyar Bombo Orlin amo ang Firearms and Explosive Unit sa PRO6 so gikan ini sa Iloilo kag mayara lang ini sila yung branch diri sa Nocpo no and diri sa Negros Occidental Police Provincial Office Bombo Orlin. Pero ini ga-conduct ini sila ang gakandak mo Marlene gikan gidya sa gihapon sa headquarters kumbaga may assistance lang no gikan diri sa Negros Occidental Bombo Orlin. So ang operations section so maga-continue ini sila sa pag-inspect pag sumugod po ng adlaw ti magkakapang-kumpiskar na ini sila sa mga makuha nila nga mga firecrackers nga bawal Bombo Orlin. Kag mga halos na nga municipality kag EP diri sa Negros Occidental so ini sila nag-allow ini sila nga magbaligya kag maggamit sang isang mga firecrackers Bombo Orlin kag tatlo lang diri amo ang nag-firecracker ban so nakuha man ini nato nagdigad gikan sa PRO6 so ako subong confirm man ni Police Lieutenant Juritis Catalogo nga sa subong tatlo lang sa gihapon no amo ang
Manaplat, Salvador Benedicto kag Pulo Pandan. So amo ni ang tatlo ka mga banwa nga nag firecracker ba no gimba nila sa sining nga banwa ang mga palupok Bombo Arlene kay ti para man no, sa safety man sang ila sini nga pumuluyo siguro Bombo Arlene na niya lagi niya yang hindi gid madula no ang mga cases bala nga gakautdan sang kamot kay sa palupok nakalukpa ng ila sini nga mga tiil nakagsika ng ila sini nga mga mat no hindi ginaya Iban gani sa mga kabataan bala na tulon pagid nila Bombo Carl. Amo paginang ang kalabanan Bomborling nga katulad na mo ning mga watusi no do mo ni ang kalabanan nga nabalitaan naton nga nagakatulon sang mga pamatan-on man nga gina panumduman ini si Presidente ng Judis Catalogo sa mga ginikanan nga bantayan ginilang ila sini nga mga kabataan hindi magbakal sa palupok hindi na lang mag-intra nga magpalupok hindi ka delikado biskan ano pa na kagamay biskan ano pa na delikado sa gihapon Bombo Arlene. So ang ginahalinan gin inisang palupok amo ang banwa sang hinigaran kumaga amo ini siya ang local source sang Negros Occidental. So ti subong nga nagaplaster naman no ang sa may area sa hinigaran sa balon na natong karon ang ibang bagid nga mga details regarding sa ila sini nga pagplaster nila pero amo gid ini ang ginalaw o kung amo gid ini halin sa una ang ginakwaan sang palupok Bombo Arlene kaganti sina makabaligya nga to siniban nga kulturan sa ila sini nga syudad kag municipality so may mga permits ini sila nga pagakuhaon para at least nga igaalaw ini sila nga makabaligya kag pero sa gihapon natawon kung anong ila sini nga baligya Bombo Arlene namo ni nga gintukod ini para masigurado ang safety sa pumuluyo Bombo Arlene kay ti madamo nga daan sa mga palupok na hindi no mention man ini naton ligan ang mga bawal so sa subong Bombo Arlene na ang mga bawal nga mga palupok amo man ni sa gihapon ang bawal nga palupok nagligad tuig amo man ini sa gihapon ang ginasunod Bombo Arlene no mga watusi, piccolo, mga 5-star, plapla, lolo thunder, giant bawang, mga atoming triangle, large size hodas belt, goodbye dilemma, pati gani Bombo Arlene no, hello Colombia, goodbye may mga Yolanda pa na Bombo Carl. Yes, may mga Yolanda pa, may Super Lolo, goodbye Philippines. Goodbye ginang tudlo mo. Sakto gedo Bombo Arlene. Madamo nagitiya sang mga nabiktima that's why nga ang ini nga mga palupok ginabawal gid ini kay iban diri ano na lang bilin. Wala na gigani bilin no ang ila sini nga mga tudlo yan naubos gid sa palupok ako naubos gid sa kuba no tungod sa palupok nagkalautod tungod sa palupok Bombo Arlene. So Bombo Arlene pamatian bala naton ang pahayagikan kay Police Lieutenant Judis Catalogo. Bali ma-start pa mga aton nga man buwas pa mga aton ang aton yung official nga i-roving continuously but somehow ligat pa ito ng bulan sa November may aran na nga yung conduct nga Firecracker Summit kag nag-continue na tumam ang ila pag-renew sa ila nga mga lisensya. Especially itong aton nga malang na-consider nga local distributors sa mga firecrackers. Ang atong lead unit na ma'am, amo ang firearms and exclusive unit sa PRO6 sa Iloilo. May-ari man din sila sa aton mga branch office din sa Sanopo. But most likely it will be conducted by the higher quarters. All the while, ang ato na ma'am gina nga ma-in cooperation with sa atong operation section diri sa Nopo. Ang natawag nga continuous conduct of inspection will be started actually sa buhat ma'am hasta na matapos ang pagungtuig natin, mapagtulog natin sila. Bali, subong sir, pila ka mga syudad o municipality ang mga nagabaligya sini sir sa mga firecrackers sir? Ang consideration natin mostly tanan nga may ang tanan mga local distributor may ara kada munisipalidad naton na nagabaligya unless lang imaynas sa itong naton may mga city kag municipality nga wala sila nag-allow sa pagbaligya ng firecrackers so puli makuha na naton atong mga nagabalig ang wala nag-allow sa nila. Most likely sa akon nga
na monitor tanan-tanan almost tanan yung municipalidad diri sa Negros Occidental may ara nga nagparehistro kag nagkuha sa ilang lisensya for distributor of firecrackers. Yes, sir. Ang atong gina-consider dira mga mostly nga halinan sa aton nga palupok amo ang banwasang hinigaran ma'am kay mas ginalantaw naton nga ang aton local source sa aton nga palupok. And then expectedly kung ang permit na naton na-approve na, nag-expect man kita nga there are also inter-provinces nga magkadto diri ka magbaligya man or other ang ato nga local distributor able to ship up na na-comply na nila ang ilang requirement nga magpadala diri sa palupok sa other provinces, especially sa Manila. Kaya mo nang ato naton nga ginalantaw. But yet though, ang aton nga mandate sa PNP naman, in cooperation with sa RC Group sa Subuman sa Maritime Police, nga pagsulod sila sa mga palupok, ara ina with the proper coordination na mismo sa respective firearms and explosive unit, kaya muna sila ang lilinisin sa pag-monitor sila at the same time pag-classify kung atong mga firecrackers considered wala ginaban o ginapagpabawal. Ang aton na consideration din sa aton na pag-monitor sa mga palupok, atong mga previous naton nga mga listed nga ginabawal, wala pa man changes kasi hindi gad mga Pinoy medyo magamay magitang nagpinalupok kag wala man sa major changes magit sa ginatawag naton update on ano pa bala ang itong mga ginapagbawal naton yung mga palupok. So the same na to Japan mga ato gina-observe nga the same na to Japan ginabawal naton nga ibaligya. Supposed to be kag i-monitor na naton just in case managani ang nato na taning appeal sa aton nga publiko na just in case magabaligya sini i-report sa kapulisan para ma-recover para mapalayo ang aksidente nga matabo sa nga magamit nga sa publiko. Kaya usually ba amo malang na ang nagakatabo magidya ang firecrackers related incident ato sa mga illegal nga nagabaligya sa mga illegal man nga mga palupok. Tatlo lang gid gyapon ang nag-file, sir. Ang di Don Salvador Manapla kag Pulupandani, hindi sila magpabaligya sa mga firecrackers o kung firecracker ban ini sila. Yes, ma'am. Amo man sila, ma'am, ang ina-consider naton kay firecracker ban sila ng munisipalidad. Ilang taon i-monitor na natin later on, ma'am, sa base may mga progress kita nga abot sa inyo, base may ibang pag mga municipalidad nag-adapt sini, kaya base the way isingit na lang taon nila nga is more beneficial sa public, less ang gina-consider natin yung mga nag-involve or either priorities naton. All the while, yung mga municipalidad nga nag-declare nga wala sila ginaalaw, wala nila ginaalaw ang papalubok sa ilang municipalidad. It is considered nga na to, na political will to protect the public, especially sa mga insidente. Hindi naman naton malipod nga kapag amo na naganing ang mga portion sa bulan ng tuig, may damo kitarya ginakonsiderar nga problema or insidente nga nagalapot sa ginatawag na firecrackers related incident. So, we will update again kung sino pagit ang may-ara nga municipalidad nga nag-adapt sini. So sa subong amo pa lang nagyapon, tatlo pa lang sa gyapon, sir. Yes, ma'am. Bali, it's been a long time naman nga gina-observe sining mga locality. Based sa ilayang ordinance, it was also supported by the constituent on the while. Sa lantaw natin kasi it's considered nga okay man lang kung sa ilayang municipalidad ang ilang elected officials sa things so nga muni ang magkapamaayo para sa ilang constituents sa mga respective localities. Yes, better daw. Ang aton naman consideration pagit, just in case kung may madakpan kita mga illegal firecrackers within the 16 to 26, 27 rather, ang aton nga ito mga rigorous operations sa pagdakop sa itong mga ginapagbawal ng palupok. We have ginatawag mga public distraction, kundi nga municipalidad kag lokalidad. Ito naton ay ipakita sa publiko kaya usually may mga doubt pa lang just in case na kuno nga ginadakop then eventually wala man lang take action. So may halag itong public distractions sa December 27, i-cover man natin just in case ang atong mga municipalidad, cover natin ina para ipakita sa publiko
At least also considered information dissemination man nga we have the agency nga nagamonitor sini. Kag ang ato nga may notifications pa siguro nga wala punta ni wala sang natawag nga firearm related incident kag matawhay lang kag malinong kag safety tao sa pag-celebrate naton kapag pag pagsugatan naton sa bagong tuig nga 2023 ma'am. Yes, sir. So, subong nga adlaw until December 27, magkasugod kung mo sa pag-checkar kag pang-kumpiskar, sir. Yes, ma'am. After sang 27, at 28 to onwards, nataga-facing na to sa the last mga days na to sa 2022. Kung may ara, pag may madakpan nga illegal firecrackers, may ara kita naman nga public destruction of illegal firearms, firecrackers rather. Ito naman sa January 7 naman 2023. Okay. Ako na itong ma-consider natin nga may mga operation. Expectedly may mga operation din nga matanda kada is why ganing among schedule nila nga mga NADLA for public destruction to show also for the documentation process. Also let the public that still we have existing laws and regulation para sa pag-regulate ng kapagbantay ng natawag nga illegal firecrackers. Okay, mo Carl. So, mo na Bombarlin, no, kinanglan sa gihapon ng kooperasyon sa aton sini nga mga kauturan, kay T. Bombarlin, pwede gid inis na yung makareport sa mga kapulisan kung mayara kaya kung mayara ini sa makitaan nga nagabaligya sa mga bawal nga mga malupok ka Bombarlin. Okay. Sige, Bomo Carl, thank you, Gid. Sa Bombarlin, may report gikan sa patrol ni si Bombo Parliamentary Center para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent for all everyone sa Bacolod, basta radyo. Bombo. Maraming salamat kay Bombo Carla Mea Defensor. So, sa mga ginikanan na palugabantay gina sa inyong mga kabataan na kaya kung na kaysa igamo na lang mabalitaan na nalukpan na sa nga Piccolo. Hindi gani sa nga Watusi. Hindi sila ginadumilian pero kung na kaysa galibugulot akon paano na sila makalusot sa mga Tiangge. 48 minutos sa nakaligad sa tanang kalasan waba sa gaan ng mga prediction sa mga football enthusiasts sa Hampang para sa final round na ni kung sino deklarar na naman nga champion para sa 2022 FIFA World Cup dito sa Qatar. Malipan sana sang France ang ila sining titulo sa pagpanguna ni Kylian Mbappe o kung ang Argentina ni Lionel Messi mangin madinalagon sa pagkuha sini para na sa iyang last game. Ulihin ng hampang ni Lionel Messi para sa iyang football career. Bomozaldi for the second. Kumusta mga update from Qatar? Bomozald, come in. Ngayong aga mga kabombo Erlin para naman sa aton nga FIFA World Cup 2022 updates. Balantayan na ang championship match sang FIFA World Cup 2022 sa tunga sang Argentina kag France kasubong man kung sino ang mas deserving nga magkapot sang titulo bilang champions sa tunga sa mga star players nga sanday Lionel Messi kag Kylian Mbappe. Ang hampang alas 11 sang gabi sa Domingo sa Lusail Stadium ang mangin football match sa tunga sang number 3 kag number 4 sa FIFA rankings. Apisar sa pila ka mga naangkon nga injuries antes pang pag-umpisa sa tournament, ginalauman na ang mabasog nga performance sang France kadungan sa gintingob nga pace kag precisions sa counter-attacks ni Mbappe kag Antoine Griezmann. Kasubong man ni number 9 Olivier Giroud nga magahatag sang kabudlayan sa Argentina sa piya ka bahin. Pagatingwa naman nga tumbahon ni Messi kag sang bilog nga Argentina team ang France nga bag-o lamang nakalampuwa sa dako nga pressure matapos ang paghampang batok sa Morocco para sa semifinals. Ang pamangkot sinuayihan sa tunga sang France kag sang Argentina sa tunga nanday Mbappe kag ni Messi ang magahakwat sang trophy sa pagtakop sang World Cup Finals. Naibaluan nga humalin sang 1962. Karon na lang liwat na hitabo nga ang reigning champions ang nahatagan sang kahigayonan nga depensahan ng ilang titulo nga anay nabuhat na sang Brazil. Apisar nga hindi tuman ka popular no si France coach Didier Deschamps. Ini naman ang mangin ikatatlo nga championship title sini hinali nga maluto sang Argentina. Samtang ini naman ang ikaduha, samtang siya ang in charge sa national team.
Ang pagsulod sa championship rounds ang dako ng achievements para sa France. Ilabi na nga madamo sila sang injuries antes pa ang tournament. Samtang para sa Argentina, ang 35 anyos nga si Lionel Messi ang ginkumparar naman sa level ni Diego Maradona sang gindala sini ang Argentina sa kadalagan sadtong 1986. Sa ulihing nga World Cup campaign ni Messi, antes ang iya natalana nga pagretiro. Ini ang kaangin nga mas nagihilapit naman sa paglabot sang iya nga goal nga makuha ang championship title kag ginalantaw nga mas dako ang ilang nga chances sa kadalagan sa karon kun ipaanggid sang 2014 finals kung sa diin sila ang runners-up. Ginalantaw naman nga makabalik na sa finals match ang French players nga sanday Rabiot kag Dayot Upamecano nga wala nakahampang batok sa Morocco bangod sa paglain sang pamatyag, samtang may posibilidad naman nga hindi makahampang si Ballon d'Or winner nga si Karim Benzema bangod sa injury sa iya nga paa nga mahimo makaapekto sa hampang sang France, samtang makabalik naman sanday Marcos Acuna kag Gonzalo Montiel sang Argentina matapos nga sila ang wala ginpahampang sa semifinals bangod sa suspensions. Ang Argentina kag France ang nagkasumpong na sang 3 ka beses sa mga nagkaligan nga mga FIFA World Cups kung sa diin ng Argentina ang nagdaog sa hampang sang 1930 kag 1978, samtang na-knockout naman sang France ang Argentina sa round of 16 sang 2018 FIFA World Cup. Sa piya kabahin, kun mapadayon sang 23 anyos nga French star nga si Kylian Mbappe ang iyang performance sa French national team. Sa edad nga 30 anyos, ginalantaw nga siya makatipo na sang 153 ka international appearances kag 79 ka mga goals nga mahimo makalagas pa sa record ni Portugal star Cristiano Ronaldo nga nagdangat sa 118 international goals sa iya nga ika-229 nga international appearance sa edad nga 36 anyos. Sa tiyo naman nga madaog sang Argentina ang finals. Si Lionel Messi amo na ang mangin 4th oldest player nga makadaog sa FIFA World Cup. Kasunod nanday Miroslav Klose, Nilton Santos sa 40 anyos nga Italian record holder nga si Dino Zoff ang pamangkot. Mabalon gid man naayhan sang Argentinian star ang championship title sa iya nga pagretiro o kun maagom sang France ang ilang target nga mangin back-to-back champions. Kagamuyat to ang aton nga FIFA World Cup 2022 update sini si Bombo Zaldi Foro II para sa mabisang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio Bombo. Padamong salamat kay Bombo Zaldi Foro II. Bantayan nato na buwas sa kagawon ng hampang sang Croatia batok sa Morocco, and then inis matumod kon sunong third placer and then fourth placer sa World Cup. Sa Domingo alas 11 sa gabi, Disyembre 18, magatubangay naman si France and Argentina para sa final round banawa. 6 minutos sa nabilin, nantes ang alas 10 sa aga. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Siyam na gid mga kadlawang nabilin, antes ang adlaw sang Pasko. Sa liwat 9 days to go before Christmas. Kulabos ng aton nga tiyampo dari sa palatunturan Bomboharay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita, bantayan na ninyo sa Bomboharay sa Udo. Dirigid lamang sa matudod nga numero 1. Upda na kita buwas sa moment sa gihapon nga oras sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio Bombo. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag